Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yasykurun. Shadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, amma ba'd. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita memuji dan memuja sekaligus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang telah memberikan kita hidayah, Allah yang telah menganugerahkan kita iman. Mudah-mudahan iman dan Islam yang hari ini masih kita miliki, kiranya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai nyawa keluar dari badan. Dan kita berdoa dan berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila duluan keluar nyawa, duluan keluar iman ketimbang daripada keluar di dalam badan. Artinya, apabila awai iman diberangkat, dudoe baru berangkatnya nyawöng, berarti mati di luar daripada iman atau di luar daripada Islam. Apabila mati geutanyoe hana seulamat iman, na'udzubillah, maka orang tersebut akan kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah berfirman, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha, ulaika hum syarrul bariyah." Orang-orang kafir adalah penduduk yang kekal di dalam neraka Jahannam. Adapun apabila iman geutanyoe seulamat, artinya nyawöng iteubiet dari badan, keadaan geutanyoe mantong di dalam mukmin, berarti geutanyoe mati di dalam keadaan beriman. Andai pun neupeutamong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam neraka, tetapi bisa dipastikan bahwa manusia yang mati dalam keadaan mukmin tidak akan pernah kekal di dalam neraka. Kemudian rahmat dan sejahtera saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuneuputroh kepada sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang telah berhasil dan sukses di dalam mengembangkan sebuah konsep pendidikan yang telah mampu melahirkan pemimpin-pemimpin dunia yang adil dan berwibawa, sekaligus telah membawa umat manusia ke dalam sebuah keadaan yang penuh dengan akhlakul karimah. Sesuai dengan sabdanya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebahagian daripada yang maklum, di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berumur genap 40 tahun, di tempat khulwahnya di Gua Hira, beliau didatangi oleh Jibril, yaitu untuk menyampaikan wahyu yang pertama. Rasulullah dalam keadaan kesendirian menerima wahyu. Artinya, pada saat itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diangkat menjadi rasul. Kemudian neutreun inan disambut oleh istrinya yang tercinta, istri yang sangat setia, yaitu Sayyidatina Khadijah. Kemudian di kalangan para pemuda disambut oleh Zaid bin Harisah dan juga oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dan juga di kalangan orang dewasa, yaitu disambut oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Artinya, sesudah Rasulullah turun dari Gua Hira, hanya ditemani oleh empat orang. Kemudian bertambah di Madinah beberapa orang, kemudian terus berkembang sampai akhirnya, menurut pendapat ulama, bahwa total jumlah para sahabat 120 ribée droe. Dari 120 ribée droe nyan na 2000 sahabat yang diistilahkan dengan rahilah. Rahilah itu sebenarnya adalah nama bagi sebuah onta atau keledai yang sanggup menempuh perjalanan yang jauh beserta beban di atasnya. Artinya, 2000 droe dari 120 ribée nyan adalah para sahabat yang siap untuk berjuang, siap untuk bekerja keras, siap menerima beban apapun beban di dalam mengembangkan dan mensyiarkan agama Islam. Dan dari 2000 nyan, na 20 sa droe para sahabat yang benar-benar sampai pada tingkat mujtahid. Sampai akhirnya kepemimpinan pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling terakhir, itulah kekhilafahan yang dipimpin oleh Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah wafat pada tahun 60 Hijriah. Itulah hasil yang menjadi output daripada sebuah pendidikan yang dikembangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melahirkan pemimpin-pemimpin yang adil hanya dalam jangka waktu 23 tahun. 23 thon lahé yang benar-benar siap menjadi pemimpin, yaitu 2000 dari kalangan 120 ribée. Pada saat berakhirnya kekhalifahan Sayyidina Muawiyah, mi dan ayah para pemuda sekalian, bahwa Islam sudah bisa dikatakan mendunia. Sampai ke Afrika, sampai ke Eropa, bahkan sudah mencapai ke Asia. Seluruh benua sudah terjamahkan oleh Islam. Itu sebuah bukti lewat sebuah hadis yang sudah biasa kita baca dan biasa kita dengar, yaitu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." salah satu daripada misi kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini adalah untuk membuat para manusia berakhlak. Kemudian rahmat dan sejahtera juga kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya geutanyoe selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat perjuangan keras para alim ulama di masa yang awal, Islam yang dulunya bercokol di daerah Saudi Arabia, Islam yang na blah di laut, ka trok keunoe u Aceh khususnya, umumnya di mana saja umat Islam berada. Mungkin bila seandainya para alim ulama hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa, secara adat, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudeb di dalam agama putra nyang ka geumeuagama lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Hindu, ureuëng Aceh mantong di dalam agama Hindu. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Buddha, kemungkinan besar geutanyoe ureuëng Aceh mantong di dalam agama Buddha. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Kristen, secara adat geutanyoe ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa yang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Salah satu daripada jasa para alim ulama di hari akhirat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hak kepada para ahli ilmu untuk memberi syafaat terhadap murid-muridnya. Syafaat itu adalah su'alul khair min ghairih ila ghairih, permohonan kebaikan daripada orang yang lain kepada orang yang lain. Sebagaimana kita maklum bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memberi syafaat terhadap umatnya, yaitu Rasul memohon kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diberikan kepada kita selaku umatnya. Mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, zaman udeb geutanyoe uroe nyoe adalah zaman yang ka peunoh deungon fitnah, di mana geutanyoe takalon lewat media-media atau lewat tulisan-tulisan, ureuëng uroe nyoe berani dicaci Nabi, apalagi para keturunan-keturunannya Nabi, apalagi para ulama-ulama. Nabi dicaci, maka keturunannya lebih daripada cacian. Kemudian keturunan Nabi dicaci, maka ulama di kalangan mereka sama sekali tidak dianggap. Lagée geutanyoe takalon uroe nyoe, baik inoe di Aceh maupun di luar Aceh. Bahkan meunyoe caci terhadap ulama leubeh brat inoe i Aceh ketimbang daripada i luwa. Até takalon dalam media-media gob, di Jawa nyan hana ureuëng nyang dicaci para ulama kecuali oleh munafék, kecuali oleh ureuëng-ureuëng nyang berpaham komunisme. Kon ureuëng Islam, ureuëng hana pro terhadap Islam, itulah orang yang mencaci para ulama. Tetapi tidak separah cacian nyang na bak geutanyoe i Aceh. Ureuëng Aceh kon munafék, geuakui droe sebagai ureuëng Islam, tapi cacian terhadap para ulama luar biasa. Geutanyoe tateupeue dan tadeungoe bak gurée-gurée geutanyoe, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Para ulama, para ahli ilmu itu adalah waréh para nabi. Apabila geutanyoe tabeunci keupada aneuëk sidroe-droe ureuëng, sama deungon geutanyoe tabeunci keupada ayah aneuëk nyan. Apabila geutanyoe tabeunci keupada sidroe waréh, sama deungon geutanyoe tabeunci keupada orang yang mewariskan mereka. Watée geutanyoe tacaci para ulama, sama deungon geutanyoe tacaci nabi. Mencaci nabi sama dengan membenci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tempatnya orang yang caci ulama, yang caci nabi, apabila dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipastikan atau berdasarkan wa'id, tempatnya adalah neraka. Maka, lewat kesempatan nyoe, lôn tuan ambil kesempatan dalam mukadimah untuk menyampaikan hal ini. Siapa tahu kadang di antara kita ada yang ingin duluan pulang. Kadang-kadang meunyoe lôn peugah treuk hana reumpok deungoe lé, tapi lôn peugah jinoe di dalam mukadimah. Maka bék na sagai-sagai nyang ka terlanjur bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang belum, kalaupun anda tidak sanggup cinta kepada keturunannya Nabi, kalaupun anda tidak sanggup cinta terhadap warisnya Nabi, maka diamlah, jangan menulis kalimat-kalimat kebencian terhadap para ulama. Jangan pernah mendengar cacian atau membaca tulisan-tulisan yang dicaci terhadap para ulama. Mi dan ayah, para pemuda sekalian, Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu adalah salah satu daripada imam mazhab nyang peuet. Watée neutuléh saboh hadis, bunyi hadis, "Lau saraqat Fatimah bintu Muhammad la qata'tu yadaha." Terjemahan jih, seandainya mencuri oleh Fatimah binti Muhammad, sungguh aku potong tangannya. Nyan terjemahan daripada redaksi hadis. Imam Syafi'i watée neutuléh hadis nyan neubalek bahasa. Kiban neubalek neutuléh, "Lau saraqat fulanatun bintu fulanin la qata'tu yadaha." Seandainya mencuri oleh perempuan pulan, anak daripada si pulan, maka sungguh aku potong tangannya. Fatimah neubalek kepada Fulanah, Muhammad neubalek kepada Fulan. Lantas ureuëng neutanyong bak Imam Syafi'i, "Wahai Syafi'i, pakon droeneuh neubalek kalimat nyang na dalam hadis?" Neujaweueb lé Imam Syafi'i lhée boh alasan. Pertama, Fatimah hana mungken neumeucue. Fatimah aneuëk Muhammad, Sayyidah Fatimah hana mungken neumeucue. Alasan nyang keudua, walaupun lôn balek, nyang namun bak ureuëng ka maklum bahwa Fulanah nyang na bak tulésan lôn nyan adalah Fatimah. Fulan nyang na dalam tulésan lôn nyan adalah Muhammad. Walaupun lôn balek, tapi bak ureuëng hadis nyan ka sangat-sangat maklum. Nyang keulhée, nyang cocok kheun meunan, nyang cocok bahasa nyan adalah untuk ayahnya sendiri. Geutanyoe nyang kon ayah Fatimah, hana cocok takheun, jikalau geuceumeucue oleh Fatimah binti Muhammad, sungguh lôn koh jaroe. Nyang cocok bahasa nyan adalah hanya untuk ayahnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inan tateupeue lé geutanyoe mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Begitu takdimnya Imam Asy-Syafi'i, sehingga beliau di dalam menjaga adab, kalimat yang sudah jelas dalam hadis neubalek dengan beberapa alasan. Maka, meunyoe duek Imam Syafi'i lagée nyan takdim kepada Rasulullah, padahal beliau adalah seorang imam mazhab, orang yang arif, orang yang sangat saleh, apalagi geutanyoe umat Nabi Muhammad, masyarakat awam yang kadang-kadang belum pernah berbuat terhadap umat Nabi Muhammad, Maka meunyoe Imam Syafi'i dub nan jasa geuh nyan teuhadab umat Nabi Muhammad, tapi lagée nyan neuhoreumat, neutakzim teuhadab Nabi, geutanyoe nyang awam harus leubeh brat, leubeh jai takzim ketimbang daripada takzimnya Imam Syafi'i. Diriwayatkan, sidroe ulama neukalon Habib. Nibak istilah geutanyoe Aceh, Said. Said, Habib, Syarifah, nyan adalah keuturonan Nabi, zuriatnya Nabi. Sidroe ulama neukalon sidroe Habib berbuat maksiat. Neutegur, neuhôi meukleh, neunasehati dengan bahasa yang halus, bahasa yang lembut. Akhirnya, Habib tersebut bertaubat daripada kesalahannya. Na padub-padub treb lheueh nyan, ulama tersebut neulumpoe meurumpok dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah watée neukalon ulama nyan dalam keadaan tersenyum, teukhém-khém Rasulullah, seunang neukalon wajah ulama nyan. Dudoe neukheun lé Nabi, "La as'aluka ajran, walakin as'aluka mawaddah lil qurba." Lôn hana lôn lakée bak droeneuh péng. Teuhadab keususahan, teuhadab keupayahan nyang ka lheueh lôn rasakan lé lôn deumi droeneuh, lôn hana lôn lakée eungkoh bak droeneuh. Tapi nyang lôn lakée bak droeneuh adalah rasa cinta droeneuh teuhadab karabat-karabat lôn. Maka salah satu daripada doa yang tertera di dalam kitab Dalailul Khairat adalah kita mohon kepada Allah cinta kepada Rasulullah, cinta kepada keluarga Rasulullah, cinta kepada para sahabat, dan cinta terhadap zuriat-zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khususnya bak geutanyoe uroe nyoe di Indonesia, na ureuëng-ureuëng sedang mencaci habaib atau para habib. Maka khususnya kepada geutanyoe ureuëng Aceh dan sangat-sangat khusus kepada masyarakat, hadirin hadirat yang sudah pernah mendengar apa yang saya sampaikan ini, jangan ikut-ikutan membenci zuriatnya Nabi atau membenci para ulama, karena akibatnya adalah sangat berbahaya, yakni di hari akhirat. Uroe nyan sidroe artis, phon-phon bahasa jih bahasa biasa. Makna bahasa biasa hanya bahasa kureueng adab. Até dudoe, dan nyang teungoh viral lewat nyoe, artis tersebut sangat ingin masuk neraka. Ipeugah droe seunang tamong lam neuraka, karena jeuet ipeugét konser singoh lam neuraka. Karena ka meusapat ngon artis-artis inan lam neuraka, nyang meusapat deungon artis-artis barat. Seunang jih. Nyan teujadi bahasa hawa keu neuraka, galak lam neuraka, ulok-ulok bahasa nyan. Nyan adalah gara-gara keusalahan peurtama. Bak phon meucaci Habib, meucaci zuriat Nabi, dudoe meutamah-tamah, meutamah-tamah, meutamah-tamah sampai hawa duek dalam neuraka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan hidayah atau memberi pelajaran kepadanya sehingga jadilah pelajaran terhadap seluruh umat. Takzim dan takrim lôn tuan. Pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitarnya. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur muspika kecamatan. Yang terhormat Teungku Geuchik serta perangkat-perangkat desa, yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan nakeuh kepada seluruh para pemuda para peumudi masyarakat nyang na di gampông nyoe, nyang mana bak malam nyang berbahagia nyoe ka geunampakkan sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka, sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe ban bandum. Semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, para pemuda, para remaja sekalian yang ka berhadir di tempat yang sangat sederhana nyoe. Mudah-mudahan dengan satu tujuan yang sangat mulia, yaitu kehadiran geutanyoe keunoe bak malam yang berbahagia nyoe karena imtisal terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan karena menjunjung tinggi terhadap perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah dan Rasul-Nya neupeurintahkan bak geutanyoe untuk ta'allum, yakni mencari ilmu. Yang kedua, geutanyoe hadir keunoe bak teumpat nyoe, bak malam yang berbahagia nyoe, dalam suasana yang lagée nyoe, suasana ujeuen-ujeuen, suasana leupie, benar-benar tulus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena siapa-siapa dan bukan karena ini dan karena itu. Meunyoe nyan nyang neukasab mi dan ayah, para pemuda sekalian, tajak keunoe malam nyoe, taduek inoe siat dalam watée yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mengharap ridha Allah, maka watée tawoe geutanyoe disinoe treuk, neubi phala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala saban lagée tameuseudeukah 100 boh unta. Bila saboh unta tahargakan 25 juta, maka total jih adalah 2.500 juta atau 2,5 miliar. Geutanyoe nyang duek disinoe bak malam nyoe, deungon niat nyang tulus dan ikhlas, akan neubi phala lé Allah saban lagée phala tameuseudeukah péng 2,5 miliar. Nyan pahala nyan eunteuk watée taneuk woe inoe bak dakwah, jeuet takasat, "Ya Allah, ya Tuhanku, neujadikan pahala lôn tuntut iéleumé bak malam nyang berbahagia nyoe terhadap mak dan ayah lôn nyang na dalam kubu, bila mak dan ayah geutanyoe ka leubeh awai geubeurangkat." Atau bila mak geutanyoe dan ayah geutanyoe mantong udeb pun jeuet takasat, beuneubi pahala nyoe lé Allah keupada mak dan ayah geutanyoe. Mudah-mudahan mak geutanyoe nyang na dalam kubu, ayah geutanyoe nyang na dalam kubu akan mendapatkan pahala sedekah 2,5 miliar dan tidak akan pernah kurang pahala yang diberikan kepada geutanyoe sedikit pun. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Lôn tuan hana reuncana lôn peugah haba treb that. Paleng-paleng meu-60 minét atau 90 minét. Nyoe ka poh 10. Memang nyang ka habéh lam mukadimah tanyoe kon mukadimah that na lôn jampu deungon iéleumé, karena kasat lagée bunoe. Mudah-mudahan poh-poh 11 acara geutanyoe seuleusai. Karena ka lheueh lôn tuan peugah lagée bak-bak teumpat laén, 26 thon leubeh na kureueng hana lôn tuan dakwah, cukup panyang-panyang lôn peugah haba. Kureueng that 2 jeuem. Keubanyakan 2 jeuem sideungoe, bahkan na nyang 3 jeuem. Khususnya kepada dakwah lôn tuan, kadang-kadang até lôn cit faedah jih kecil. Hanya memberi semangat kepada orang-orang yang sudah berada di dalam taat atau dalam kebaikan. Padahai lôn peugah haba cukup panyang-panyang, tapi manfaat jih dit. Maka lôn cok keusimpulan dalam thon nyoe, hana peugah haba panyang-panyang, bahkan lôn ibaratkan acara dakwah geutanyoe malam nyoe, nyoe adalah bahagian daripada pengajian. Yang penting, droe nyang jak keunoe malam nyoe, até neuwoe treuk na iéleumé, baik daripada terjemahan ayat atau hadis atau ungkapan para ulama-ulama. Kasat lôn tuan, mi dan ayah, para pemuda sekalian, saya ingin menterjemahkan tiga ayat pada malam yang berbahagia ini. Selesai daripada terjemahan lhée boh ayat nyan, maka selesailah acara geutanyoe bak malam yang berbahagia ini. Pertama sekali, geutanyoe tamaklum bahwa maulid nyang geutanyoe peuduek, lagée neupeugah lé Teungku Imum bunoe, nyang inti jih yaitu untuk menumbuhkan rasa cinta geutanyoe terhadap Rasul. Watée geutanyoe cinta terhadap Rasul, pasti geutanyoe cinta terhadap Allah. Watée geutanyoe ka tacintai Rasul, pasti Allah akan dicintai geutanyoe. Karena Rasul nyan adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila geutanyoe cinta terhadap seseorang yang dicintai oleh orang yang lain, pasti orang yang lain itu akan cinta terhadap geutanyoe. Tanyoe cinta kepada Rasul, Allah neucinta terhadap Rasul, maka Allah akan neucintai geutanyoe. Bila Allah neucintai geutanyoe, maka nikmatnya, segala macam bentuknya, hidayahnya, taufiknya, insya Allah akan diberikan kepada geutanyoe. Cuman, cinta itu perlu dibuktikan. Apabila geutanyoe ka cinta terhadap Rasulullah, maka geutanyoe akan talakukan sesuatu yang dicintai oleh Rasulullah dan geutanyoe tatinggalkan segala sesuatu yang dibenci oleh Rasulullah. Nyan inti daripada perayaan Maulid. Baik Maulid itu dengan takhanduri atau perayaan Maulid itu dengan membaca kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dakwah geutanyoe malam nyoe adalah untuk menghasilkan ilmu. Geutanyoe takalon bahwa seluruh persoalan yang terjadi, baik persoalan itu rumit atau tidak rumit, kecil atau persoalan besar, disebabkan oleh sebuah kebodohan. Göt pribadi dan brôknya sidroe-droe ureuëng nyan ditentukan oleh ilmu. Göt saboh keuluwarga ditentukan oleh ilmu, brôk saboh keuluwarga pun gara-gara tidak adanya ilmu. Dari pribadi berkembang menjadi keluarga, dari keluarga berkembang menjadi sebuah desa, dari desa menjadi sebuah kecamatan, terus berkembang jadi kabupaten, kabupaten jadilah sebuah provinsi. Atau meunyoe tapeugah khusus geutanyoe Aceh uroe nyoe, dari pribadi-pribadi jeuet kepada keluarga, dari keluarga jeuet ke gampông, dari gampông jeuet kecamatan, dari kecamatan jeuet kabupaten, dari kabupaten jeuetlah kepada nanggroe Aceh Darussalam. Bagaimana keadaan nanggroe Aceh Darussalam? Ya, tergantung pribadi-pribadi nyang na di tiep-tiep gampông. Kiban keadaan agama di Aceh, di nanggroe Aceh Darussalam, ya tergantung agama pribadi-pribadi nyang na di tiep-tiep gampông. Meunyoe pribadi-pribadi nyan gét, maka akan gét nanggroe. Meunyoe pribadi-pribadi nyan gét, maka akan gét agama. Seubalek jih, apabila pribadi nyoe hana gét, jangan bermimpi akan hadir negeri yang baik. Geutanyoe ka jeuet keu biasa meunan. Taharab nanggroe beugét, tapi droe teuh hana pernah tapeurbaiki. Taharab lé geutanyoe agama beugét, tetapi generasi hana pernah tapeurbaiki. Padahai, yang namanya pemimpin dalam nanggroe demokrasi nyan adalah ibarat daripada aneuk. Keuchik, bupati, camat ka geutanyoe piléh. Bupati, peue kheun, keuchik, bupati, wali kota, gubernur, presiden dalam nanggroe demokrasi nyan ibarat daripada aneuk. Aneuk nyan dilahirkan oleh seorang ibu. Soe ibu keuchik nyang melahirkan keuchik? Soe ibu nyang melahirkan bupati? Adalah geutanyoe rakyat. Jadi geutanyoe masyarakat nyang ka punya KTP, nyang punya hak pilih, nyan adalah bagaikan ibu-ibu yang melahirkan pemimpin. Tergantung mak, maka lagée nyan aneuk. Aneuk nyan tergantung mak. kiban ma meunan aneuk. Kiban ayah meunan aneuk. Meunyoe kheun bahasa ureuëng Aceh, kiban u meunan minyeuk. Meunyoe u gét, minyeuk jih gét. Bahasa Aceh, meunyoe ayah geutoh iék sara geudong, aneuk itoh iék sara iplueng. Meunyoe ayah jih geutoh iék sara geuplueng, nyan ka pasti aneuk itoh iék sara igrob-grob. Aneuk itu adalah cerminan daripada orang tuanya. Maka, apabila na peumimpin nyang hana gét, nyan adalah karena hana gétnya ibu yang melahirkan. Na peureulée beulahé peumimpin nyang gét? Nah, jadilah anda ibu-ibu yang baik. Ibu yang baik ada ukurannya, yaitu lewat ileumé. Ileumé adalah dasar segala dasar. Gara-gara ileumé Al-Quran diturunkan. Gara-gara ileumé langit dan bumi diciptakan. Gara-gara ilmu segala sesuatu yang berkisar di dalamnya diciptakan. Para rasul diutuskan gara-gara ilmu. Allah Subhanahu wa Taala mengatakan, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mislahunna, yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma." Segala sesuatu diciptakan adalah karena ilmu. Meunyoe ureuëng hana ileumé, ibarat ureuëng klo. Kiban ureuëng klo, meujan-jan até tapeugah gét hana gét geudeungoe. Meujan-jan até tapeugah hana gét, justru gét geudeungoe. Na ureuëng klo geuteubiet bak pintoe rot, takheun, "Abuwa, neutôp pintoe rot, bék tamong leumo." Bak geulinyueng geuhnyan, Abuwa neujak lét leumo. Nyan geulinyueng, karena klo bacut. Até tapeugah lé geutanyoe, "Abuwa, neutôp pintoe rot, bék tamong leumo." Geujaweueb, "Jak lét ma kajak, bék kateunak-teunak lom," geukheun. Ié ureuëng peugah nyang karena ka maklum nyang klo hana ipeubungéh droe. Ijaweueb lé ureuëng, "Neulét ma neuh, Abuwa, neutôp pintoe rot, ngat bék tamong leumo." Barô geujaweueb, "Lagée nyan teuka peugah." Bunoe até gét tapeugah bungéh geuteunak geutanyoe. Até tateunak geuh nyan barô geujaweueb, "Nyoe nyang lagée nyan kapeugah." Atra nyang beutôi geudeungoe salah, atra nyang salah geudeungoe beutôi. Ureuëng meunyoe hana ileumé ibarat jih lagée nyan. Pakon? Karena hana geuturi teuh nyang beutôi, boleh jadi geupeubuet seucara salah. Hana geuturi atra nyang salah, tapi geuanggab beutôi, maka geupeubuet nyang seharusnya geutinggalkan. Maka ilmu dasar daripada segala-galanya. Ayat yang pertama yang ingin lôn tuan terjemahkan. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Lôn neupeugah lé Allah Taala, lôn peupeunoh neuraka Jahannam keubanyakan daripada jin dan manusia. Kebanyakan manusia menjadi penduduk neraka Jahannam. Jin lagée nyan cit. Cuma geutanyoe hana peureulée tateupeue jin-jin teuh nyang jeuet keu asoe neuraka Jahannam. Nyang peureulée tateupeue manusia. Pakon? Karena geutanyoe bahagian daripada manusia. Soe tuoh aléh kadang bak geutanyoe na ciri-ciri nyan. Meuseu malam nyoe na ciri-ciri penduduk neuraka Jahannam bak geutanyoe, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, bertaubatlah. Seandai jih malam nyoe hana tanda-tanda nyan, pertahankan sampai kapan pun tidak pernah ada. Meunyoe na, taubat. Meunyoe hana, peutheun, supaya tetap dalam keadaan hana. Manusia teuh nyang menjadi penduduk neraka Jahannam. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati tetapi tidak digunakan untuk mengerti agama. Ureuëng na até, tapi hana geupakai até nyan untuk geumengerti agama. Ureuëng nyang punya até nyan calon penduduk neraka Jahannam. Naudzubillah. Nyan phon, tanda phon. Taterjemah ju ilée, soe lé kadang meukarat woe jeuet woe. Ulôn meulayeue malam Jumat. Nyang keudua, "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Mereka punya mata, tapi tidak melihat. Turah ndre. Nyang keulhée, "Walahum adzanun la yasmauna biha." Mereka punya telinga, tetapi tidak mau mendengar. "Ulaika kal an'am," mereka itu seperti binatang. Neupeugah lé Allah. "Bal hum adal," bahkan mereka itu lebih sesat daripada binatang. Ureuëng nyang lhée macam that nyoe phon-phon neupeusaban lé Allah deungon binatang. Lheueh neupeusaban han seb. Neupeugah sigoe teuk, "Bal hum adal." Bahkan mereka itu lebih parah daripada binatang. "Ulaika humul ghafilun," mereka itu adalah orang-orang yang lalai. Nyan lhée macam. Até, mata, geulinyueng. Lhée boh anggota yang dimiliki oleh setiap manusia sangat menentukan kehidupan dunia dan akhiratnya. Nyoe lhée boh anggota nyoe menentukan. Tenangnya udeb sidroe-droe ureuëng inoe lam donya ditentukan oleh lhée boh anggota. Bahagianya udeb ureuëng watée uroe akhirat, seulamatnya ureuëng watée uroe akhirat atawa hana seulamat juga ditentukan oleh lhée boh anggota. Nyang peurtama adalah até. Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah bak geutanyoe, watée na até nyang hana digunakan untuk mengerti agama, neupasoe dalam neuraka Jahannam. Sama deungon neupeurintah lé Allah bak geutanyoe agar geutanyoe tapeurgunakan até untuk mengerti agama. Peurintah. Pat tateupeue peurintah, watée hana tapakai, neuazeueb lé Allah. Tabiat geutanyoe ingin seulamat daripada azeueb. Apabila anda ingin selamat daripada azab, maka pergunakan hati anda untuk mengerti agama. Yue gohlom tapeugah panyang. Abang-abang lôn tuan. Até na muphom? Na muphom mi, ye kiban ye keu até? Muphom. Keunan? Muphom mi até? Muphom. Geutanyoe nyang agam-agam nyan sikawai muphom. Hana peue tatanyong nyan sikawai muphom. Ya. Kiban warna até mi? Mirah. Sagoe nyan kiban warna até? Soe rayeuk até manusia ngon até leumo? Rayeuk até leumo kan? Ya. Até geutanyoe bacut teuka. Nyoe até leumo tapasoe keunoe han jeuet taré leumah. Nyoe até leumo bali raya lom. Ka. Nyoe mangat tateupeue nyan ilée. Sabab meunoe treuk. Até na ureuëng peugah até kreueh. Mubayang geutanyoe nyan peue asoe mirah lam dada geuh nyan lagée batée. Na ureuëng peugah lam khutubah Jumat até meugeuratan. Mubayang lé ureuëng peue até nyan busoe. Kenapa tidak dari stainless supaya anti geuratan? Leubeh parah lom ureuëng watée geubayang, até geudeungoe, até nyan maté. Hana geudeungoe pike kiban cara até maté seumeuntara ureuëng po até udeb. Nya, untuk terjawab pertanyaan nyan, phon-phon harus tameungerti lé até, yaitu kalimat qulubun nyang na dalam ayat. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Kata-kata qalbu nyang geutanyoe terjemah deungon até. Qalbu nyang na dalam Al-Quran, qalbu nyang na dalam hadis, qalbu nyang na dalam pembicaraan para ulama bukanlah qalbu yang dimaksud oleh orang-orang medis. Meunyoe até ikheun até lé ureuëng rumoh sakét, ikheun até lé dokto spesialis, nyan nyang maksud lé jih adalah Oh, neujak ya? Nah. Saran sagai, kon hanjeuet, saran sagai. Mak, meunyoe sinyak dara droen na jak beudakwah, meunyoe jih ka jak woe, droen seulaku mak wajéb woe. Nyang kon beungéh lôn saran, cit memang meunan aturan. Wajéb woe. Nyang hana neuwoe desya na. Pulom nyang meusé. Nah, kan? Bandua jeunèh nyoe juah-juah that. Ya inong juah, ya agam juah. Bandua mie agam, hana mie inong sidroe pih. Asai meureumpok nyang berhadapan langsung nyang krung. Jadi bahaya. Meusé ka jak woe, nyan droen mak wajéb woe. Oh, neukeuliro neuh. Hana peue teungku. Na ayah di rumoh. Ilôn pih ka ayah-ayah lawét nyoe pih kureueng yakin. Hana geuturi padé-padé ka ui. Ledo. Nah. Bèk sampai woe awai jih. Trok rumoh awai droeneuh treuk. Ijih mulai dakwah ka iwoe, droen habéh dakwah neuwoe. Teuh trok rumoh hana jih treuk. Thèe-thèe, thèe-thèe. Sibuleuen keumudian ka meulu'u-lu'u. Ya, nyan hanjeuet keujadian nyan. Oh, meusé sinyak droen, meusé teubiet u luwa, ya wét-wét. Ka keu droen mak, wét-wét teuh. Teuta-teuta jih. Ya, berbahaya suasana. Kan, nyan, ka muphom mi, ya? Na muphom jipo? Na deungoe keunan? Ya, ya, ya. Meunyoe ka iwoe sinyak dara, nyan droen wajéb woe. Meuhana neuwoe dosa. Nah, nah. Nyan nyang nan cana woe ka jeuet. Nan cana woe, ya? Hana? Hana jak mak, ya? Oh, hana. Oh, ureueng dayah. Ha. Ka. Jadi, até nyang geumaksud dalam Al-Quran dengan até nyang geumaksud dalam peue kheun dalam ilmu medis nyang berbeda. Meunyoe até nyang maksud dalam Al-Quran adalah latifah rabbaniyah. Satu makna yang sangat halus yang dibangsakan kepada Tuhan. Yang namanya makna itu tidak bisa dicapai oleh panca indera. Han deuh takalon até nyan, han jeuet tamat, han jeuet tarasa. Nyan até. Untuk leubeh mudah, meunyoe bahasa Aceh, até nyan nyang takheun-kheun lôn lé geutanyoe nyan keuh nyan até. Keunan takheun lé geutanyoe, lôn jak bak dakwah, lôn jak woe, lôn jak u keudè. Nyan lôn nyang takheun-kheun lé geutanyoe lôn nyan, nyan adalah até. Nyan ni-ingat bacut-bacut. Ya. Itanyong lé ureueng. Soe po Honda nyoe? Tajaweueb, Honda lôn. Itanyong lé gob, soe po jaroe nyoe? Jaroe lôn. Pertanyaan, Honda nyan nyoe lôn? Nyoe, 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 ya? Kon. Honda adalah harta, lôn adalah pemilik. Honda adalah harta, lôn adalah pemilik. Ka. Itanyong lé gob, soe po jaroe nyoe? Jaroe lôn. Lôn adalah pemilik, jaroe nyoe adalah harta. Soe po ulèe, ulèe lôn. Soe po badan, badan lôn. Soe po gaki, gaki lôn. Imat lé gob dari ujong ôk sampai ujong gaki, itanyong. Dari ujong ôk sampai ujong gaki nyoe soe po? Tajaweueb, atra lôn. Pertanyaan, ujong ôk sampai ujong gaki nyoe lôn? Kiban? Sabab bah meunoe, "Man arafa nafsah, man arafa nafsah, arafa rabbah." Meunyoe ureueng ka ituri droe, ituri Tuhan. Lôn ulang lom. Nyoe muphom nyoe mantong sikrek meulayeue ka jeuet. Nyoe mantong muphom até sikrek mantong meulayeue ka jeuet nyan. Lôn ulang sigoe treuk. Basa Aceh, até nyang takheun-kheun lôn. Nyan lôn nyang na bak droe maséng-maséng keunan, nyan até. Contoh, mangat-mangat tapeugah perbandingan. Soe po Honda, Honda lôn. Honda kon lôn, lôn kon Honda. Honda harta, lôn adalah pemilik. Tupo jaroe, jaroe lôn. Meunyoe tapeusabe ngon Honda, jaroe adalah harta, lôn adalah pemilik jaroe. Tupo ulée, ulée lôn. Tupo badan, badan lôn. Tupo gaki, gaki lôn. Dari ujong ôk sampai ujong gaki, supo itanyong lé gob. Tajaweueb atra lôn. Lôn tanyong keulai. Dari ujong ôk sampai ujong gaki, nyoe lôn? Kon. Keunan kiban? Nyoe. Keunoe kiban? Hana tangieng di ureueng agam. Meulengon. Keunan kiban? Nyoe. Sama dengan dua pendapat. Na nyang jaweueb nyoe, na nyang jaweueb kon. Qaulain. Khilaf. Meunyoe tapeusabe ngon Honda kon. Supo ujong ôk nyoe, dari ujong ôk sampai ujong gaki, supo tatanyong. Tajaweueb atra lôn, sama dengan ujong ôk sampai ujong gaki adalah harta. Atra nyan bahasa Aceh. Dasar droe meunyoe bahasa Indonesia peue? Harta. Geukheun lé ureueng Aceh, atra. Na ureueng Aceh nyang kon keu atra, ata geukheun. Tupo Honda nyan ata lôn geukheun. Sama dengan dari ujong ôk sampai ujong gaki adalah harta, pemilik jih adalah lôn. Pertanyaan nyan si lôn nyan pat iduek? Jaroe atra lôn, nyan lôn nyan pat? Ulée atra lôn, nyan si lôn nyan pat? Ujong ôk sampai ujong gaki atra lôn, nyan lôn nyan soe? Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon qalbu bahasa Arab, meujan-jan. Meujan-jan geukheun deungon aqlun bahasa Arab, meujan-jan geukheun deungon nafsun, meujan-jan geukheun deungon ruhun. Até, akai, nafsu, roh. Meujan-jan peuet boh kalimat geumaksud jih satu, yaitu latifah rabbaniyah. Satu makna yang sangat halus yang dibangsakan kepada Tuhan. Bahasa Aceh, lôn. Nyan lôn nyan adalah até. Nyan si lôn nyan nyang carông. Si lôn nyan nyang bangai. Si lôn nyan nyang além, si lôn nyan nyang jahé, si lôn nyan nyang seunang, si lôn nyan nyang susah, si lôn nyan nyang mangat, si lôn nyan nyang sakét. Si lôn watée ineuk mumat beurangkapeue, ipakée jaroe. Si lôn ineuk jak u keudée, ipakée gaki. Sama dengan gaki nyoe kendaraan bagi si lôn. Lagée geutanyoe tajak u keudée ngon Honda, nyan geutanyoe jak u keudée peue Honda? Nyang jak u keudée geutanyoe, tapakée Honda sebagai alat. Hana geutanyoe, Honda nyan hana jijak. Gaki lagée nyan cit alat bagi si lôn. Si lôn ineuk meungieng, ipakée mata. Si lôn ineuk deungoe beurangkapeue, ipakée geulinyueng. Si lôn ineuk seumeugah, ipakée babah. Maka geutuléh dalam kitab, seluruh anggota nyang na bak tuboh geutanyoe adalah kenderaan, alat bagi nafsu atau alat bagi kalbu. Nyan lôn nyan hana tatupat iduek, taneuk kalon han deuh takalon, taneuk mat han jeuet taraba, taneuk rasa pun han jeuet, yaitu makna latifah rabbaniyah. Nyan até nyang makna lagée nyan. Nyang geukheun deungon maté até. Até nyang lagée saat nyoe geukheun deungon kreueh. Até nyang lagée saat nyoe geukheun meugeuratan. Até nyan ibarat daripada ceureumen. Meunyoe ceureumen nyan kuto, até tahlôh droe tahan deuh, bang. Meunyoe ceureumen nyan bicah-bicah, até tahlôh droe tahan deuh. Meunyoe ceureumen nyan hana timang ngon droe teuh, pun hana deuh. Ceureumen göt, tapi hana timang antara ceureumen ngon tuboh geutanyoe, nyan pun han deuh dalam. Óh lheueh nyan, meunyoe até geutanyoe nyan kuto, tidak nampak kebaikan, tidak nampak taat, yang nampak hanya kejahatan. Kenapa? Karena kejahatan itu adalah sesuai dengan nafsu dan tabiatnya seorang manusia. Meunyoe até geutanyoe kreueh ibarat daripada batée. Beunda nyang kreueh han jeuet taseumula. Di ateueh batée han jeuet tapula padé. Di ateueh batée han jeuet tapula bungong. Artinya, dari benda yang keras itu tidak akan tumbuh tanaman. Dari até nyang kreueh tidak akan ditimoh kebaikan dan taat. Apalagi geukheun até nyan maté. Nyan até nyang lagée saat nyoe makna, apabila tidak digunakan untuk mengerti agama, maka nyan tanda penduduk neraka Jahannam. Naudzubillah. Agama teuh nyang geuyue mengerti lhée macam. Pertama, ilmé tentang tauhid. Nyang keudua, ilmé tentang ilmé fikih, menyangkut deungon keuseuharian geutanyoe. Mangat sah tamanoe junub, mangat sah tatui seumayang, mangat sah tapeusuci najih, mangat sah taseumayang. Meunyoe ureuëng meukat, mangat sah geumeukat. Nyang keulhée, ilmu akhlak atau ilmé tasawuf, beutaturi nyang teuh dengki, kiban cara taseulamat droe daripada dengki. Karena sifeut nyang tercela akan menghabiskan kebaikan yang telah dilakukan oleh seseorang. Nyan keunan pakai até, baru seulamat até nyan daripada neuraka Jahannam. Gampông geutanyoe nyoe na beuet mi? Nah, uroe peue malam? Uroe. Ramé ureuëng jak? Hai, meusti ramé tu, ramé meusti hana, hana masalah. Pane na pun, pane na lôn adeuek droen. Ramé. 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 Padub droe? Trok 30? Leubeh. 40? Hana. Leubeh 50? Sagoe jih meunoe bah leubeh 50. Lôn cok sagoe jih ju keudeh bah. 50. Nyang sagoe nyoe 40, hana geuteuôt lé meunoe. Ha, sagoe nyan trok 50. 50 hai teumasok ramé. Pak Geuchik, padub KK gampông teuh? Ho, ho Pak Geuchik? La, padub? 88. 88 KK, inan na keupala sidroe, na waki sidroe. Keupala KK ureuëng agam. Waki KK ureuëng inong. Saboh KK berarti sidroe-droe ureuëng inong, ya. Jumlah 88 KK, 88 droe ureuëng inong. Takira aju na nyang maté padub blaih droe. Ha, takira aju na nyang ureuëng inong nyang ka janda, na ureuëng agam maté, ureuëng inong, ureuëng agam na nyang ka jeuet keu duda, na nyang ka maté peurumoh. 88, takira aju 70 mantong. Jeuet, jeuet, jeuet meunan jih po? 70. Ureuëng inong nyang pimpinan lam rumoh tangga berarti 70, 70 droe. Ka. Meunyoe ureuëng inong 50. Nyoe ureuëng agam sampai nyang lé. 49. Nyoe ka? 49 ureuëng agam kan? Ha. Kira-kira, mak. Kira-kira. Ureuëng inong nyang ka meuhé gampông tanyoe padub na jumlah? Makna ureuëng inong meuhé, ureuëng inong balek. Ha. Meunyoe lôn tanyong ureuëng inong balek, enteuk takot jaweueb nyang na KTP. Lôn tanyong ureuëng inong meuhé. Sabab beda jih ureuëng inong, aneuk inong apabila pertumbuhan jih subur, boleh jadi umu 9 thon trok hét. Umu jih 9 thon, tuboh jih subur, trok hét. Meunyoe ka trok hét, ka balek. Meunyoe ka balek, ka geutaklif ubé na huköm. Meunyoe jak sikula glah padub, glah 3 S1. S1 SD. Glah 3 baru. Jih ka meuhét. Watée ka meuhét, ka balek. Bayangkan. Aneuk miet geutanyoe glah lhée SD, putra nyang na mengerti. Nyan maka lôn tanyong, ureuëng meuhét. Dari aneuk inong glah sa SMP sampai ureuëng tuha nyang rab meuninggai malam nyoe, kira-kira nam 200? Hana. 150 na? Nah. Sama dengan 150 droe ureuëng nyang ka wajéb menggunakan hati untuk mengerti agama, sementara nyang na jak 50 droe, 100 treuk ho. Nyan nyang 100 nyan, peue hana geujak u meulasah, na geujak u meuseujid. Ladôm meuseujid lôn teungku meulasah hana kujak beuet, na kujak beuet meuseujid, hana masalah ka asai na. Ladôm geupeugah ilôn teungku meuseujid hana, meulasah pih tan, na kujak meuseujid laén. Hana peue-peue cit. Ilôn teungku meulasah hana, meuseujid nyoe hana, meuseujid laén pih tan, meuseujid Arab kujak, jeuet cit. Asai na, tapi bila hana ingat. Bila hana ingat, putra ingat, malam nyoe neuazam lam até maséng-maséng inong dan agam. Tuha muda. Putra nazam bila nyang ka u likot gohlom pernah neumeungerti lhée boh iéleumé bunoe. Malam nyoe bak neudeungoe teurjeumahan nyang lôn baca nyoe neukasat lam até. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, beupanyang umu lôn minggu nyang akan datang. Beuleurumpok ikot majeulis. Meunyoe panyang umu lôn minggu nyang akan datang, lôn taubat, ya Allah, daripada keubodohan, lôn akan lôn duek dalam majeulis iéleumé untuk lôn meungerti iéleumé-iéleumé nyang neupeurintahkan lé Droen, ya Allah. Beuna kasat untuk taubat nyoe bak teungoh neuduek nyoe. Tateukeudi maté neuntreuk, mudah-mudahan beukira droen ureuëng nyang beutaubat. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Orang yang bertobat daripada dosa sama seperti tidak pernah berdosa sama sekali. Tapi meunyoe hana neuazam meunan, berbahaya. Takot-takot ajal trok. Takot-takot malik mawöt trok bak geutanyoe. Kasat untuk taubat hana, maka dikategorikan kita orang yang tidak pernah menggunakan hati untuk mengerti agama. Ka nyang gohlom jak beuet nyoe minggu keue nyoe nak beuet. Geutanyoe nyang agam-agam lagée nyan cit. Nyang gohlom jak beuet, jak beuet. Meunyoe geutanyoe lakoe takalon na peurumoh geutanyoe hana jak beuet, nyoe minggu keue nyoe neuyue jak beuet. Neupeugah gét-gét. Mak tajak, mak tabeuet. Mangat sah taibadat, mangat sah tameusuci. Lé neupeugah ngon abah hai tem dit. Na 2 minggu keue, até ka trok watée beuet tulak-tulak. Jak beuet mai keu neurôn. Lé tulak-tulak ngon jaroe hai tem dit ngon aki neupeurot. Tiep tapeugah meunan kon gata. Geutanyoe lakoe dosa teuh peurumoh jahé. Geutanyoe nyang agam-agam dosa peurumoh teuh hana seumayang. Geutanyoe ayah dosa teuh apabila keuluwarga geutanyoe dalam maksiat, dosa. Bék sampai geutanyoe ureuëng agam tatamong nuraka gara-gara dosa gob, hana ayeue tanyoe. Tanyoe ureuëng agam tatamong dosa gara-gara dosa peurumoh, tatamong nuraka gara-gara dosa peurumoh. Nyan hana ayeue nyan, lagée ureuëng lewat peugawée sogo, hana ayeue. Barô hayeue tanyoe lewat peugawée gara-gara droe hana sogok, hana sapeue, pih hana soe bantu, gara-gara keupandaian droe nyan hebat. Tamong nuraka keu nyan cit. Ingin masuk neraka, ya, lagée artis bunoe ju. Beungon dosa droe, meunyoe dosa gob hana ayeue. Dalam neuraka teungoh, ureuëng dalam neuraka dialog, ureuëng dalam syurga dialog, ureuëng lam syurga ngon ureuëng dalam neuraka dialog. Ureuëng lam syurga ban teuingat geukheun ngon, meunyoe ngon nyan na lam syurga, pak teuduek ikeue. Lheueh geuhôi nan ngon geuh hana hadir ikeue, nyan beutanda ngon geuh nyan lam neuraka. Ureuëng dalam syurga geutanyong bak ureuëng dalam neuraka, aneuëk lam syurga, ayah dalam neuraka. Itanyong lé aneuëk, "Hai, I kamoe ubena janji nyang neumeujanji lé Allah Taala neubi keupada ureuëng beriman dan beramal saleh ka abéh trok mandum janji nyan. Lôn tanyong bak droeneuh tuan-tuan dalam neuraka, bapak-bapak nyang na dalam neuraka, janji Allah Taala keu ureuëng maksiet peue na trok keu droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng lam neuraka, "Trok cit." "Na trok?" "Trok." Dialog. Geukheun lé ayah dalam neuraka, "Aneuëk, ayah grah that-that aneuëk, kabi ié dua aneuëk, aneuëk." Ijaweueb lé aneuëk lam syeuruga, "Ayah, Allah Taala neupeuhareuem bri keupada ureuëng nyang na dalam neuraka." Makna neupeuhareuem neutham, kareuna huköm hana lé teungoh uroe akhirat. Hareuem, wajéb, nyan huköm, beurlaku inoe lam donya. Uroe akhirat hana lé huköm. Makna hareuem peue? Neutham lé Allah Taala. "Han kabi ié dua aneuëk, aneuëk?" "Han jeuet bi, wahai ayah." "Biet aneuëk han kabi keu lôn?" "Kon han lôn bi, ayah, cit neutham lé Allah Taala, han jeuet bi-bi." Nyan dialog syeuruga deungon neuraka. Ureuëng lam syeuruga ngon ureuëng dalam neuraka. Ureuëng dalam neuraka dialog cit. Itanyong lé ngon, "Ikah peue sabab ka tamong neuraka?" Ijaweueb, "Ma salakakum fi sakar, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka?" Ijaweueb, "Lam naku minal musallin, kami bukan orang-orang yang sembahyang watée lam donya. Lôn kutamong neuraka gara-gara hana kuseumayang." Ibalek tanyong, "Mai droeneuh, Teungku Haji inoe siat goe? Ka ilôn hana kuseumayang bak jameun idroen, kareuna neujak-jak u haji. Inoe siat goe?" "Hai inoe sit." "Pakon ma inoe?" "Ilôn gara-gara peurumoh ku, gara-gara aneuëk ku. Ilôn kujak-jak woe keudeh u haji, kuriwang-riwang woe jak umrah. Tapi peurumoh lôn hana itaat, aneuëk lôn ipeubuet maksiet. Lôn kutamong neuraka nyoe gara-gara desya peurumoh, gara-gara desya aneuëk." "Meunan Teungku Haji, meunan." Geubalek tanyong lé Teungku Haji, "Idroeneuh ngon desya soe po tamong neuraka?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Lôn." "Ha? Lôn ngon desya droe mandum." Nyan barô hebat. Ngon desya droe mandum tamong neuraka, nyan hebat that ureuëng. Nyang Teungku Haji nyoe peue reugoe that, peue teuma reugoe? Droe geutaat, péng abéh geuék-ék treun keudeh u haji, geuék-ék treun jak umrah, tapi até dudoe peue? Dalam neraka. Kenapa? Karena dosa istrinya, karena dosa anak-anaknya. Dan beuneuteupeu mi dan ayah, abang lôn tuan, para remaja sekalian, tamita iéleumé nyoe, watée lôn peugah nyoe lôn yue tuntut iéleumé. Peue nyoe na geusah lé teungku-teungku sagoe nyoe? Hana. Thon 94 nyang hana salah lôn tuan lôn mulai dakwah tidak pernah luput daripada pembicaraan ilmu. Pakon? Karena atra lôn peugah bunoe. Hana mungken gét sidroe-droe ureuëng apabila jih nyan hana iéleumé. Até tapeugah lagée nyoe peue na manfaat keu teungku? Hana. I kamoe teungku meunyoe ikhlaih na pahala watée uroe akhirat. Hana ikhlaih nyang keu seudeukah nyang neubi lé droe teuka. Padub neubi 50, 35, ka keunyan teuka. Ladôm ureuëng geupeugah, asai teungku peuratoe sabe-sabe geuyue beuet geutanyoe ngat le seudeukah keu geuhnyan. Cukôp brok ureuëng. Padahai geuhnyan hantom geujak meusigoe pih. Geupeugah sagai geuyue beuet geutanyoe ngat le seudeukah keu geuhnyan. Geuhnyan hantom geujak, hana. Na nyang peugah nyan teungku geuyue jok aneuëk geutanyoe bak dayah, bak rumoh beuet, ngat le murit geuhnyan. Kau. Meuseu lôn malam nyoe nyang hana neuhôi teungku lé droe, na reugoe lôn? Hana. Hana neuhôi teungku ju lé. Ék pujuet lôn? Ha. Tateugeudi bansigom donya ihôi lôn Abi Nasruddin Al-Mukarram Al-Mufaddal ihôi. Ék tumbon lôn? Ha. Teungoh gasien han kaya, teungoh kaya han gasien. Biasa mantong. Meunyoe ikhlaih, ya na pahala uroe akhirat. Na ureuëng meuseu nyoe droe meuseu, neupeurunoe cucoe neuh limong droe, aleh ba ta sa sampoe aneuëk droe ka jibaca Al-Qur'an. Cuco droeneuh singoh aneuëk droen watée seumayang, ipakée Fatihah nyang droen peurunoe. Fatihah nyang jih baca sampai beurangkat jan tupo Fatihah, Fatihah droeneuh. Neupeurunoe doa seumayang lé droen, ijih seumayang singoh. Tupo doa seumayang nyan ata droen. Neupeugah lé Nabi, "Man dalla ala sunnatin hasanatin falahu mislu ajri fa'iliha." Barang siapa yang menunjukkan orang lain kepada sebuah perbuatan baik, kemudian orang yang lain itu melakukan, maka terhadap orang yang menunjukkan diberikan pahala sama seperti orang yang melakukan. Tapeurunoe teumampu keu lôn teuh lôn peurunoe ureuëng seumayang limong droe. Bak limong droe ureuëng nyan geuseumayang limong watée. Sama deungon ilôn dalam siuroe simalam na pahala seumayang nam boh watée. Lôn seumayang leuhô keudroe lôn saboh. Ureuëng nyang lôn peurunoe limong droe, iseumayang leuhô siaga sapo jih limong boh. Atra droe lôn saboh, atra ureuëng lôn peurunoe limong boh. Na pahala seumayang leuhô ilôn nam. Pahala seumayang asa nam. Pahala seumayang meugreb nam. Apabila ikhlas. Nyan sagai. Kemudian yang kedua, putra, kepuasan batin. Putra kepuasan batin. Nyan gampông nyan beurôh jéh yôh gohlom na majlis taklim ureuëng cukup parah-parah. Seulama na majlis taklim ka kureueng bacut. Beurokon meuteujih nyan ipiet sabé sarai jak-jak aju seulama na majlis taklim ka mulai musom-musom, ipiôh gohlom. Nyan ikamoe ka mulai puas batin. Beurokon lam gampông nyan yôh gohlom na balai peungajian ramé aneuëk nyang teunak ureuëng chik. Seulama na balai peungajian ramé aneuëk nyang ilakée meuáh bak ureuëng chik. Kamoe pimpinan balai keupuasan batin. Beurokon lam gampông nyan yôh gohlom na dayah, ramé that aneuëk muda nyang jatoh dalam narkoba. Seulama ka na dayah, ka mulai beuet-beuet, ka kureueng. Kami pimpinan dayah keupuasan batin. Keupuasan batin itu tak terhargakan oleh uang. Hana yum keupuasan batin nyan. Jangankan dihargakan dengan uang 50.000, kepuasan batin itu akan menghilangkan rasa sakit yang dirasakan oleh badan. Contoh, droen ureuëng inong melahirkan, dubna sakét, luar biasa sakét, nyawöng sebagai taruhan. Tapi bak droen ureuëng inong na saboh harapan. Putra harapan, kiranya bayi nyang ka droen kandong seukian buleuen beulahé u peurmukaan bumoe Allah dalam keuadaan seulamat jih dan beuseulamat droen. Kareuna na harapan nyan maka neuolah, neupeue kheun, neumeuseuleuah, neugesé keunoe, neugesé keudeh, akhirnya rab lahé sinyak, kua, kua itu. Neungieng. Kulét warna putéh. Bobot badan leubeh kureueng na 3 kilo. Beuntuk wajah ganteng. Até neukalon aneuëk lagée nyan hi héh teukhém droen ureuëng inong. Nyan hai ureuëng agam watée ureuëng inong teukhém bak kalon aneuëk, bék neupike lé droen bahwa melahirkan itu menyenangkan, bukan. Bèk jok simpulan, "Oh, rupanya mangat melahirkan." Pan teupeue awak inong droe keu lheueh melahirkan teuhèh-teuhèh, leumak sangkot. Tong maté teuh melahirkan nyan. Maka Nabi neupeugah, karena bratnya bak melahirkan, brat bak mengandung, brat bak menyusui. Neupeugah lé Nabi, rida Allah Taala keu sidroe aneuk teugantung rida mak. Meunyo hana rida mak teuhadab aneuk, tidak ada ridanya Allah Taala. Pakon? Karena hék that bak meungandong. Mulai geumeungandong phon, na nyang ureuëng watée geumeungandong nyan peue kheun han jeuet mubhée makanan. Asai mubhée makanan, mupam ipo mutah. Sehingga han jeuet geupajoh makanan. Nyan di phon-phon, di dudoe, rayeuk-rayeuk, teumbon laju-laju. Kadang-kadang na batée nyan ikeue-keue han deuh geu-eu lé, meusipak na aneuk batée ngon gaki ceumeuka. Nyoe beureukan teuh geungieng meunan deuh aneuk batée ikeue. Seulama nyang geukandong geutanyoe, teuh ngieng meunoe han deuh, payah geujeungeuk meunan. Maka lhée goe keu mak, sigoe keu ayah. Brat that bak meulahirkan. Tapi pakon ureuëng inong teukhém geubunoe? Ya, watée teukhém bunoe nyan adalah karena seunang até. Seunang até itulah kepuasan batin. Watée batin geuhnyan ka puas, maka rasa sakit yang dirasakan oleh tubuh hilang. Gadôh rasa sakét. Itu kepuasan batin. Apalagi kepuasan batin kamoe Teungku, gara-gara na majlis taklim, ramé ureuëng seumayang berjamaah, ramé ureuëng até uroe Jumat, ramé aneuëk miet nyang ka beradab, nampak generasi ke depan baik. Nyan luar biasa, tak terhargakan oleh uang. Keusoe manfaat neuduek lam majlis taklim keu droeneuh. Nyoe meuteun droeneuh nyang muda-muda. Para remaja nyang na peue kheun nyang baru bak SMP atau SMA. Nyan geutanyoe calon-calon meujunu. Nyang ladôm si kon calon, si ka aktif meujunu. Nyan kiban cara neumanoe junub meunyo hana neumeurunoe. Meunyo hana neuduek lam majlis taklim. Oh, neukheun lé droe lôn Teungku adak hana kuabeuet, na kujak seukolah. Seukolah peue? Hai dumpeue seukolah hana ipeurunoe manoe junub. Seukolah umum na, seukolah agama pih na. Beutôi na. Tapi lôn hana geuyakin, kutakot di guru nyang peurunoe droe manoe junub, iga nyan ban hana geudoh. Ka ramé meunan guru tu. Guru olahraga ramé droe geuhanjeuet geu olahraga. Nyak, bèk beungèh nyan na ibu lam kawan nyoe. Ku beungèh na kupeugah atra nyoe. Na guru, bapak guru gobnyan pelajaran gobnyan mak olahraga. Droe geuhanjeuet. Nyan tayue main voli gobnyan, até passing meunoe cok. Igob meunan ni cok. Igob nyan. Até geupeugah keu geutanyoe meu'oh. Até geububuet keudroe ngon hase. Ilôn ka lheueh kukeudroe kutai kujak sikula jameun. Ibu ulôn, ibu olahraga lôn lhèe greh ureueng. Raya panyang. Lôn teuh kujak sikula SMP cem lôn. Bola voli nyan habéh, apeue keuh han lewat di lôn pèh. Meunyoe toser ngon passing bèrèh, maka lôn ipeuroh. Meujan-jan teuh hana até kon that ureueng kontrol, lôn ibidong di dalam kho. Ya, servis pun di dalam juga dong keu. Asi, saban teuh até kupassing göt. Nyawa meunan soe-soe teumih nyan meunan kucok. Nyang geuyue beuroh ku. Ha. Jadi watèe sidroe kontrol lé ibu. Ndai ibu, ibu kiban cara nyang taservis nyang beulewat. Meugeusurah teuh lé ibu. Cara servis harus bebas. Kiban bebas, Ibu? Bèk lengket bola bak jaroe teuh. Harus glah. Tidak boleh sambil berjalan. Yang ketiga, garis tidak boleh diinjak. Nyan, keu ibu nyan, tam mantap, Ibu. Irok muphom ju, nyan surah ka muphom. Dudong keu. Ni ci peuleumah contoh sigoe, Ibu. Meugeudong keu ibu. Nyang meuteue keunan lapangan. Meunoe di lapangan. Buka contoh lé ibu. Geukheun, Nurdin, tolong diperhatikan. Nan lôn bak sikula Nurdin. Nah. Geurajik keu bapak ureueng, Bapak Nurdin. Nah. Peugah tu contoh. Geulambong, manyang that geulambong. Syam geulambong. Ngai gak tabah gah bak lôn bunoe bubebas, bèk lengket. Syam geulambong. Hap geuhayak. Keudeh po bola lapangan empat. Ukeue lé droe yak muap cok ibu. Nyan geuh nyan panyang geulhèe greh guru olahraga ka meuthon-thon bak sikula lôn. Surah bèrèh, praktek hana beutôi. Até geusurah bab reunang, oh ma, sang-sang laôt ék leungoe. Nyang ka biasa nyan, sikula bak geutanyoe nyan, biasa nyan. Ban tamong yue tuléh yue pelajaran olahraga, judul kita hari ini renang. Judul besar, renang. A besar, macam-macam renang. A kecil, renang gaya kodok. Ha, gaya cebong. Geusurah juga nyan, nyoe langue gaya kodok, nyoe peue kheun jaroe uneun ukeue, jaroe wie u likot, mata menoleh ke belakang. Gaki digini-giniin, ha, supaya mirip cebong. Kodok. Cukôp paih até tadeungoe lé geutanyoe aneuk miet nyan sang ibu nyan meunyoe tatiek lam laôt meunggak kira that. Paih that surah. Nyang keubeh buet peue meunyoe tatiek lam krueng 5 minét maté. Nyan ramé meunan. Jadi bèk-bèk neupeusalah, empu hana lôn anggap lôn jai kula kon. Ramé meunan bak geutanyoe. Guru bahasa Inggréh ramé, watèe geusurah nyan kaedah bahasa Inggréh bèrèh. Nyoe trok awak bulèk langsung. Nyang geujak keudéh u likot. What is your name? My name is Sagai. How are you? Where do you live? Mandum aneuk miet SMP Aceh nyan ya pah. Mulai thôn 86 sampai uroe nyoe thôn ka 2020. Pelajaran agama lagèe nyan cit. Ladôm ureueng geupeugah penjelasan jih, geupraktek jih. Dan lôn ka lheueh lôn buktikan. Lôn duek-duek bak jeuem jaga. Nyan watèe seukita glah 4 lôn beuet jeuem. Na ureueng tuha sidroe, nèk nyan jeuet teumayang-mayang geuh nyan. Lôn tanyong bak nyan, "Nèk, syarat teuduek-duek lôn kheun. Iron tem manoe junub baroe jéh kiban cara?" Lôn kheun baroe jéh sabab uroe nyoe ka hana lé. Hai peue kiban cara gaya biasa, nyang keuh nyang biasa nyan kiban teuh. Lôn baca doa. Kiban doa ci baca sigoe. Ngon basa Arab han jeuet lôn. Basa Aceh, basa Aceh jeuet. Ci nèk kheun sigoe. Saja lôn boh hada rayeuk ateueh tuboh lôn karena Allah Taala. Doa nyan, doa. Pan debu hai takeumeurunoe bak nèk jih. Pajan maneukheun doa nyan, nyan ateueh pajan neukheun doa cukôp tajam geujaweueb. Oh, nyan tergantung kondisinya. Aneuk keu bang kondisi lom. Kiban tergantung kondisi ni. Meunyoe gabuek-gabuek, lôn manoe aju ilèe. Eunteuk-eunteuk lôn baca doa. Meunyoe hana gabuek, lôn baca doa phôn. Lheueh nyan barô lôn manoe. Meunan nèk, meunan. Lôn tanyong dia treuk. Watèe neuplè ie bak badan droeneuh, watèe keunong ie bak tuboh neuh. Peue keu bak aki, peue bak ulèe, atau barangkapat nyan putra na ikheun lé até neuh. Hana sapeue pih. Lôn anggôk-anggôk, lôn anggôk-anggôk lam até lôn nèk nyoe mulai phôn geumeujunub sampai ka pansiôn. Hana sah meunoe junub meusigoe. Hana lôn peubeutôi lé, sabab hana lé geumeujunub, peue peubeutôi lom. Hana geuteupeue. Geukheun sagai saja lôn boh hadah rayeuk ateueh tuboh lôn karena Allah Taala, meunyoe kon awai doa, ka keuh awai geumanoe. Nyan ngon ureueng tuha. Lôn wét-wét lam kawan aneuk muda, lôn peugah-peugah masalah ileumèe ngon-ngon teuh duek-duek. Lôn peugah teuh seubab-seubab wajéb meunoe junub. Salah satu jih lumpo lôn. Até lôn peugah meulumpo nyan wajéb meunoe junub, aneuk muda teuh geujeuet jih. Meulumpo wajéb meunoe ngon. Wajéb. Lôn tanyong, ikah kiban? Na tom keu meulumpo? Ilôn dum keu meulumpo. Jan-jan teuh hana keu meulumpo. Karang-karang keudroe keu lumpo, iba. Wah peugah keudroe keu lumpo. Na keu manoe? Hana. Ikula, ka ijak sit bak SMA. Tapi hana iteupeue meulumpo nyan wajéb meunoe junub. Hai sampai teupeugah nyan jih le meulumpo pikeran, keu ilôn teuhôi bunoe pikeran, peue salah pike lumpo. Peue pike lumpo ilét lé bui wajéb manoe. Tiep-tiep lumpo kiban ka masuk akhé lumpo ka. Hai keu lumpo kiban, akhé lumpo, lumpo, lumpo geutanyoe. Oh, nyang hana itu, oh. Mungken adak uroe nyoe meunyoe tates bak ureueng nyang hana pernah duek lam majelis, na cit nyang model-model nyan. Sebagaimana model laén na, cidong sigoe bak kulah teuh uroe Jumat, singoh uroe Jumat. Cidong sigoe bak kulah, ci pareksa sigoe ureueng tui seumayang, ci na nyang salam tampuan. Ladôm hana habéh bulut teungkée, ladôm hana geusampôh ulée. Nyang ladôm hana geuniet até geurah muka. Geukheun sagai-sagai haba bunoe jih até geurah jaroe, nyang geukheun laju doa nyan até geurah muka hana lé. Nyang ladôm até geusampôh ulée, kon ulée geusampôh talak. Neuciak kalon teungoh bak meuseujid. Meusidroe singoh mantong insya Allah na. Meunyoe ureueng nyang hana tom geubeuet malam nyoe hana geudeungoe, pasti na singoh. Dong mulai phôn trok ureueng dong ni. Cit eu ureueng teuh geusampôh ulée kiban. Ramé that ureueng talak geusampôh. Padahai talak nyoe itamong lam muka. muka, batasan muka, teumpat itimoh ôk ureuëng biasa. Ujong keueng, aneuëk geulinyueng nyoe, aneuëk geulinyueng nyoe, nyan muka. Geukait teumpat itimoh ôk ureuëng biasa, hana sie na ureuëng luar biasa. Inoe phon itimoh ôk. Nyoe keunoe pun na keu muka nyan, hana. Tak teukeudi inoe itimoh phon, teutap geucok ukuran ureuëng biasa. Sama deungon peue? Talak itamong lam muka. Mazhab geutanyoe Imam Syafi'i geuyue sampôh ulée. Artinya geuyue sampôh sesuatu nyang na dalam batasan ulée. Meunurot mazhab Syafi'i, bak ujong ôk nyang siôn tacok ié sat tasampôh, itamong lam batasan ulée, meumada. Tapi nyang ramé ureuëng kon ulée geusampôh, berarti talak. Nyan ramé. Ramé ureuëng inong geuseumayang, geupakai lukôm, yue keueng. Na tom kalon idang jipoh? Na kan? Nyang geuh sampai singoh mantong. Hana jak beuet, pane jeuet ih. Sekolah panyang ija. Tapi ka hana jeuet meunyoe inoe yue ureuëng inong geuikat lukôm inoe yue keueng. Nyoe keueng nyoe ya yue nyoe kan aurat. Deuh aurat hana sah seumayang. Ramé aneuëk muda, ipakèk luweue guruk, ipakèk bajèe kawöh seumpit, tu'én. Até rukuk, gohlom isujud. Karena luweue lawét nyoe model muda nyan, model guruk keuieng. Taloe keuieng hana pakèk. Guruk aju, entang nyoe idong, entang keugitong idong keuieng luweue. Até itinggong nunggu, teuh-teuh na muda keureuja lagèe nyan, até itinggong, luweue dalam isi khan deuh luwa. Nyang ladôm kaja luweue ka muboh beuriju. Meunyoe nyang pakèk bajèe tu'én, tit. Geurupoh iték deuh teugok. Iseumayang ka yakin, até rukuk, Allahu Akbar. Bajèe kawöh tu'én, iék, luweue itreun u yup. Peurincuan sam iteubiet. Nyan peurincuan nyan bang aurat. Ilôn nyang cukup sayang lôn aneuëk muda ka idong seumayang. Tapi jih hana itu'oh cara seumayang, nyan nyang sayang lôn. Meunyoe ureuëng sigoe-goe seumayang, ban sigoe ju seumayang han sah, nyan ilôn hana that sayang, sabab sigoe tok. Sigoe sagai pun peubeutôi ma, walaupun secara hukum desya teuh, hana peubeutôi. Tapi meunyoe aneuëk muda, asa uroe itamong bak masjid, ijak seumayang asa, nyan tanda aneuëk muda nyan ka idong seumayang. Cukup sayang teuh bila ipeubuet seumayang tanpa ilmu. Maka geukheun dalam kitab, "Fakullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu." Barang siapa yang beribadat tanpa ilmu yang berkenaan dengannya, maka amalannya tertolak. Pakon tertolak? Boleh jadi rukun hana sép. Geutui seumayang hana sép rukun. Geumanoe junub hana sép rukun kadang. Sép rukun geumanoe junub, hana sép rukun geutui seumayang. Sép rukun nyan dua, hana sép rukun até geuseumayang. Aci pareksa siat ureuëng watée geusujud. Aci pareksa siat abang ureuëng watée geusujud neukalon tapak aneuëk aki geukiban. Nyang geusyaratkan beukeunong pruet aneuëk aki. Blah uneuen beuna aneuëk aki nyang keunong pruet deungon teumpat seumayang. Blah wie beuna aneuëk aki nyang keunong pruet aneuëk aki ngon teumpat seumayang. Meunyoe hana keunong pruet aneuëk aki, salah saboh aki geutanyoe, tapak geutanyoe atawa bandua tapak hana keunong pruet aneuëk aki, han sah sujud. Até han sah sujud, hana sép rukun. Até hana sép rukun, han sah seumayang. Dan nyang paleng biasa teujadi, ureuëng watée geusujud geuneuk duek dayah khé. Nyang kok biasa teujadi. Nyoe pura-pura tapak. Jadi, meunyoe nyang beutôi peue kheun beumeulintek meunoe bacut. Meunyoe meunoe, nyan berarti ulée. Ulée asabek geukheun, kon baten asabek. Ulée. Meunyoe meunoe, nyan ka hana keunong. Ladôm ureuëng até geusujud keuneuk duek teuh akhé, awai that geupeusiap aki keuneuk duek nyan, keuneuk duek tawarok. Kan na tameuneuk, meunyoe ureuëng inong han deuh. Ureuëng agam biasa, até geusujud keuneuk lheueh nyan, aki blah wie nyan cit ka awai geupeugah ju keunan. Teungoh geusujud, aki ka geubeuet ju keunoe. Enteuk Allah Akbar, phok geuduek. Awai that geupeusiap. Ka hana sah geusujut. Taneuk peugah han tateujeuet, até han tapeugah, desya. Pakon siap peugah, até takalon nyang meutokoh bacut. Bajée u dalam, pruet rayeuk. Pane siap peugah. Takot di peugah, tidak peugah, "Pak, nyang bunoe cara sujud nyan salah, Pak." Manyak-manyak protes keuh. Meunyoe keu lôn keu manyak-manyak ka harôh taiem. Ka harôh tasambong. Hai peue manyak, hana neueu janggot. Janggot nyang na teubai kheun akai meulimong tan, ka harôh tareugam musoh. Ngon daripada tampake ka keu meunan aju dosa bacut ta-istighfar tu. Dosa geutanyoe takalon ureuëng geuseumayang ngon ija bukah deuh aurat hana tapeugah dosa teuh. Ureuëng geuseumayang bak aki geuh nyan na ék ticak hana tapeugah desya teuh. Man daripada mupake. Kheun subhanallah mantong bak meugreb. Karena hana ileumé. Nyang keujeuet bèk peugah, adak hana tabeuet, nyang peunteng keu seumayang teungku, kiban seumayang hana ileumé. Boleh jadi pat bak meusuci phon. Nyan meutuléh lam kitab, ureuëng nyang geuibadat hana ileumé, ibadat nyan geutulak. Pakon? Boleh jadi han sép rukon, boleh jadi han sép syarat, boleh jadi dia melakukan sesuatu yang membatalkan. Inoe hana that le, meunyoe jameun le. Sami'allahu liman hamidah, hamidah, hamidah. Meuiku jaroe. Até piôh keudroe barô piôh. Nyang meurot teuga bak gaya bunoe. Sami'allahu liman hamidah. Padub goe ka meugerak? Pakon geugrak-grak meunoe? Hai karena hana ileumé, hana geuteupeue nyan membatalkan seumayang. Nyan peunteng keu soe? Keu droe. Droeneuh ureuëng inong nyang paleng parah lom putra. Na urusan peusuci bak droeneuh, peusuci pakaian, peusuci makanan, nyan nyang cukup parah lom. Pakon? Karena meunyoe pakaian nyang droeneuh peusuci hana suci, geuseumayang ayah sinyak, iseumayang aneuëk, hana sah seumayang. Makanan nyang neupeusuci lé droeneuh hana suci, sama dengan makanan nyang meunajih. Nyang cukup sakét, kamoe agam ngon péng haleue meubloe makanan, trok rumoh beurubah jeuet keu hareuem, nyan cukup sakét. Meuseu cuntoh, nyoe tapeugah péng nyang pasti haleue. Eungkoh ék u. Eungkoh ék u nyang ka beutôi-beutôi haleue. Sabab bak ék u nyan hana seumeungon. Bak ék u nyan hana korupsi. Kiban korupsi ék u? Paleng-paleng ladôm ureuëng na pajoh akai bacut. Paleng-paleng. Geukheun lé sidroe ureuëng, "Hai nyak, na u 40 bak ka ék that, sibak eungkoh 10 ribée." Ikali-kali lé aneuk muda nyan sibak 10 ribée, 10 bak 100 ribée. Meunyoe lheueh taék u 10 bak nyan lam jangka siteungoh jeuem, berarti na gaji geutanyoe 100 ribée. Nyan teumpot keureuja lam siuroe 12 jeuem, leubeh gaji geutanyoe ngon DPR. Hai kali-kali lam ulée. Ék tu. Karena nyang gab bunoe per bak 10 ribée, jipeureulée bagah lheueh. Rupanya na boh u masak saboh mu hana ikoh. Geuprotes lé ureuëng po. "Hai, nyan na boh masak saboh mu treuk nyan pakon hana kakoh? Pakon gabuek that katreun?" Bungéh ureuëng po bak u. Sabab meunyoe bungéh ureuëng, meunyoe geubi eungkoh kon deungon beureuséh até geuh, nyan hana haleue. Jadi tanyoe bang bék paran-paran tadi, droeneuh ureuëng inong bék paran-paran lakoe neuh. Beugeupuwoe nyoe, beupuwoe jih, peugah bak lakoe nyang haleue. Tanyoe bang nyang haleue puwoe rumoh. Nyang hana haleue, hana béreh. Jadi watée geutanyoe pakon hana kakoh, pakon meukarat that katreun, jijaweueb lé aneuk muda bunoe, "Kon meukarat lôn treun buah." Putra cit, aturan droe nyan mu nyan si hanjeuet koh. Kiban aturan? Nyan mu nyang saat terakhir nyan harus takeubah, meunyoe nyan takoh, ikheun lé gob geutanyoe leupah koh boh. Nyan bak u tanyoe tirut gue jih. Tirut, tirut, tirut aju, singoh takoh lom geuyan tirut, tirut aju, aju. Sampai dudoe hai muboh. Tapi meunyoe nyan takeubah saboh mu, nyan gue u geutanyoe keumang awak. Mungken treb, mungken raya gue, mungken treb, mungken jai boh. Panen jih seumaken hebat ukeue. Oh, meunan. Meunan na buah. Dudoe ka ngon-ngon. Nyoe ka meunan ka peugah ka jeuet. Berarti teuga si ileumèe kah teuntang peutanian. Nyoe nè. Ha. Até geujok engkoh nyang 100 ribèe bunoe ka gleh até geuh. Meunyoe meukron, hampah. Nyoe meukron até hampah jih. Beu an taibi nafsih. Neupeugah lé Imam Ghazali. Meuseue. Na ureuëng kriet, na aneuk muda kriet beureutéh. Teumeulakée ngon jih sabe-sabe na alasan teuh jok. Dudoe paih meusapat bak keudè kupi. Jih ngon mak ngon yah tuan nyan. Tajak geutanyoe rét meutuju. Rata sagoe kuat seutôt, rupanya empat ka duek keuh. Peue na pakat? Raya that pakat uroe nyoe. Bèk raya that ngon su, peue na peureulèe. Cukôp raya peureulèe. Beurokon teuh kulakée péng bak kah meusigoe hantom kabi. Uroe nyoe wajéb kabi, meuhana kabi lôn putôh takue aku. Ingieng teuh yah tuan, yah tuan paih ingieng teuh jih. Kabi péng uroe nyoe 50 ribèe, icok péng 50 ribèe, ijok. Lam até, ngop, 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 até. Saban lagèe rhot icong u. Han ibi malèe ngon yah tuan ni. Até ibi saban lagèe grob icong u jih. Icok péng 50 ribèe jok geutanyoe. Na haleue nyan bang? Hana haleue. Karena malèe ibi. Neumeuseudeukah, meuseue. Idroen biasa neumeuseudeukah 10 ribèe, teunyata ka roh neumeuseudeukah 200 ribèe. Nyan lôn ureueng teurimong seudeukah payah tanyong bak droeneuh. Ka 3 thôn idroen paleng teuga neumeuseudeukah 10 ribèe, teunyata siuroe 100 ribèe. Nyan lôn payah tanyong. Kak, na neumeuseudeukah bunoe kah? Na. Padub kak neumeuseudeukah? 10 ribèe. 10 ribèe kak? 10 ribèe. Nyoe pat péng balek 90. Pakon péng balek teungku? Kon ôn 10 ribèe bunoe neujok keu lôn, 200. Neuci kalon nyoe, prak geubuka dompet, nyoe teungku. Péng lam dompet tok dua ôn, ôn 10 siôn, 200 siôn, ôn 10 ata droe, ôn 200 ata yah. Geuyue bloe eungkôt, geuyue bloe rukok, geuyue bloe macam-macam. Untông teungku droeneuh teurimong seudeukah, sang tadai teungku-teungku laén ka geuramah mandum. Meuseu hana tapulang, geuwoe u rumoh, geutanyong lé lakoe geuh, "Pat eungkôt?" "Hana." "Rukok?" "Hana." "Kupi?" "Hana." "Pakon hana?" "Hana lé péng." "Ho péng?" "Ka roh kumeuseudeukah keu teungku." Meunyoe lakoe geutanyoe macam ka icah yue. Ka selingkuh, ka meucewek ngon teungku, ka pulang ka puléh. Nyoe rhot taleuek ka gara geutanyoe. Geujeuet tapeuriksa mangat haleue. Agen. Agen gulée. Yum Bortiak barô 10 ribèe sikilo. Uroe nyoe geutreun ureueng peutani, geutanyong bak geutanyoe agen, "Kiban bang, mantong lagèe barô yum Bortiak?" "Mantong," teuka. Iga jan ék tingkat 10 ribèe ka hayeue sabab barô 10 ribèe. Maka geutanyong, "Mantong lagèe barô bang?" "Mantong." Geupike ka itreun. Geutimang Bortiak 10 kilo, kali 10 ribèe, 100 ribèe. "Lôn peubloe Bortiak keudroe deungon hareuga 100 ribèe, ka lôn teurimong," keu agen. Geubeudôh ureueng po Bortiak geujak u keudè. Trok u keudè, rupanya hareuga Bortiak 15 ribèe. Geutanyong, "Padub pasaran Bortiak uroe nyoe bang?" "15." "Lôn cok uroe nyoe 15, barô?" "Barô 10." Oh, ma bang jih beungeut lôn berarti. Geupeugah yum uroe nyoe mantong lagèe barô. Padahai di bang nyan hana that geuteumeu'en cit, geuikuti peurtanyaan geuh nyan. "Mantong lagèe barô?" "Mantong," geujaweueb. Berarti gadôh péng lôn 50 ribèe. Nyan watèe ka lagèe nyan, na haleue geupajoh jih lé agen? Hana haleue. Meuseu geubeudôh ureueng po Bortiak geukheun, "Nyoe pat péng droe 100 ribèe, Bortiak lôn 10 kilo pulang meuseue." Geutanyong geuh nyan, "Hai keupeue neupulang, ka lheueh neupeubloe keu lôn barô?" "Hana sah bloe." "Peue hana sah bloe, ka lheueh na ijab kabul?" "Adak na ijab kabul hana sah, droe neupeungeut lôn. Hareuga Bortiak 15 neupeugah lagèe barô mantong." Kon an taibi nafsih. Tidak boleh. Ya. Maka meuseu lagèe tapeugah nyan ureueng ék u sayang. Beutôi-beutôi nyan haleue péng. Até karab meukeurot ureueng po bak u, até geuteumanyong, geujaweueb lé ureueng ék u, seuleusai. Bak saboh uroe geupeugah, "Hai, ka ék u that 40 bak, bèk katanyong padub sibak. Ka ék, ka phok, ka culek, ka mè u keudè, hasil bagi dua." Gèt buai. Bai pike hasil bagi dua jih trok bak boh muda iko. Até uroe nyan ipeugah ikubah saboh mu, ngat le boh ukeue, nyoe kon trok bak boh muda iko. Bak geu-eu lé ureueng po, "Hai, boh muda kabeh karoh keunoe u yup lagoe." Abuah. Nanggroe geutanyoe ka dua boh periode, u cukup murah-murah. Nyoe lam dua uroe nyoe dan teumasok uroe nyoe mantong yum u 3500, salah-salah lusa 1200. Meunyoe tapot beuleupah bacut uroe nyoe, tareumpok peubloe le dalam yum meuhai. Meunyoe tapreh masak, payah tapeubloe 1200. Tateukeudi phui uroe nyoe bacut, tapi leubeh rot péng. Geuhon ukeue brat that kureueng rot péng. Seucara kali-kali bisnis, abuah geutanyoe talo. Oh, meunan. Meunan abuah. Tajam cit kali-kali bisnis ka heuet. Nyang meunan ka peugah, ka keujeuet. Hana jadeh meukrat geuh lé. Ka beureusi até geuh. Halal. Geucok péng 100.000 lé abang nyan geujak u keudè geubloe eungkôt. Péng 100% haleue geubloe eungkôt, haleue. Geucok eungkôt geupuwoe rumoh, trok rumoh geupeusieng lé bu. Geurha lé geukla tayeueb-tayeueb lé geuboh sagala macam nyang geupeuduek lam plôk geucungké darah dram dum geuplè ié geuramah-ramah geuramah-ramah mirah. Ngieng keunoe mandum. Oi, ngieng keunoe mandum. Geuramah-ramah, ramah-ramah, ramah-ramah mirah geutunggeng. Geucok ié geuboh lom, geuramah-ramah, ramah-ramah mantong mirah geutunggeng lom. Geucok ié geuboh lom, geuramah-ramah, ramah-ramah ka putéh geutunggeng. Untuk geupasti geuboh sigoe treuk, geuramah-ramah beutôi-beutôi putéh, sab geutunggeng. Geucok sira geuboh, geucok hiasan geuprek, geucok alat geulawok. Nyoe keulompok A. Nyoe cerdas cermat meunyoe. Nyoe keulompok A. Nyoe awak ikeue nyoe hana rôh. Aneuk miet hana peuroh lam cerdas cermat. Ha, hana peuroh kan. Nyoe nyang aneuk miet hana rôh beuh. Meunyoe seuôt hareuem. Nyoe bak ma keuh kutanyong. Ha, nyoe nyang laén, nyang kon aneuk miet. Ha. Keulompok B ju. Ha, binéh pageue keunan sagoe nyan. Ha, hana sie aneuk miet. Aneuk miet meunyoe seuôt hareuem. Kon teukeudar hana hadiah, haram. Na ngieng tanyoe lôn rangkot mi. Puit rina ramé that ureueng kacong lé, na payah tabagi dua boh keulompok. Ha? Bèk? Ha. Ka keuh nyoe keulompok A, nyoe keulompok B. Tahu nyoe keulompok A, nyoe keulompok B, barangkali jeuet. Nyoe pat nyang lôn tanyong inan jaweueb. Lheueh neujaweueb, neutanggong jaweueb, bèk neujaweueb keu lheueh neu. Ha, na deungoe kan? Nyan eungkôt lagèe lôn rhah tanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan ureueng inong 'et reunyeun keudéh u barôh. Ha, ureueng inong keudéh u barôh. Nyan eungkôt lagèe lôn rhah tanyoe, suci peue hana? Hana. Nyoe mandum. Nyoe lagèe lôn rhah tanyoe, suci peue hana? I barôh that hana su bah. Na, na. Na. Sagoe nyoe keuban? Hana. Ha, sagoe nyan suci peue hana? Nyang tuha-tuha hana geuseuôt. Nyang tuha-tuha aneuk miet dayah peue hana idong. Jadi ureueng teuntang meunan geuiem. Geukeubang gata tameng geukeundok, cukéh ngon geuh. Hana kajak bak beuet, bak kajak jaweueb. Hana suci kayang ni. Hana. Meunyoe ureueng na 'et beuet, na suci lagèe nyang tarangkot? Hana. Pakon hana suci? Hai kareuna ié nyan meunajih. Kareuna bunoe meudarah, meudarah geucok geutunggeng. Nyan ié bak eungkôt, ié meunajih, ié bak plôk, peue kheun nyan ayang? Meunajih, geucok ié laén, geuboh, meunajih ié laén, geutunggeng lom, eungkôt mutanajis, plôk mutanajis, geuboh ié laén, mutanajis lom. Meunajih mantong. Ka meunan jipok? Jadi barô suci kiban. Ureueng agam neusimak beugöt. Neu peurumoh nyang na jak beuet, jak beuet, bèk pajoh èk leumo sabe rumoh. Ha. Jadi geuyue, ya, geuyue cuco meunyoe basa Aceh kan. Ya, cuco plôk, nyan cuco eungkôt sab baru. Hana suci eungkôt, taboh alat, meunajih alat. Tacok eungkôt, peuduek u dapu, tacok ié, taboh keu kuah, meunajih kuah. Masak kuah, peuduek di ateueh meja, makan satu keluarga. Cok kuah, boh lam bu. Na meunajih bu? Huköm pajoh makanan meunajih hareuem peue sunat? Hareuem. Bu nyang geutanyoe pajoh nyan huköm jih hareuem. Pakon? Karena bu nyan meunajih. Bu nyang tapajoh nyan, mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, na nyang jeuet keu asoe teuh. Bu nyang tapajoh nyan na nyang jeuet keu darah teuh. Darah nyan diproses, na nyang jeuet keu mani teuh. Mani nyan diproses, ada sebahagian mani nyang menjadi insan. Nan teupeue insan? Insan nan teupeue? Teupeue nyak insan? Ha. Ubalek insan ngon bèk teupeue lé aneuk miet, aneuk miet ka tahu nyang teupeue. Hai, walaupun hana pat musom lé bak aneuk miet lawét nyoe. Beda ngon geutanyoe jameun. Geutanyoe jameun adék teuh geupeugah nyan ata itiek lé kapai, dak patéh. Adék kapai. Carông na ureueng jameun. Kon berarti ureueng jameun geupeubangai geutanyoe, kon. Carông, geupeucarông, geupeurunoe adab keu geutanyoe. Até mak karab nyan sakét, geucok aduen nyan geupeumè. Geupeumè ilèe nyan, geupeulalè-peulalè, geukira-kira eunteuk nyang ka lheueh, barô geupuwoe. Bai deungoe su aneuk miet, kuèk, kuèk, kuèk rumoh. Itanyong peue su ayah. Su adék kapai. Pajan itiek. Ka duek ka meu'en bunoe. Bunoe itiek. Hana tatanyong pih. Han maté itu maté itiek. Hana tatanyong pat hong boh. Hana. Ka itiek lé kapai ka keuh. Sehingga ureueng teuweuek beuet nyang galak keu adék nyan, teuipo kapai watèe ka ôt. Teumasok lôn ku ka ôt. Oi, kapai ka tiek adék saboh. Berhasil, sukses. Putra sukses, rot meuadab. Nyan ureueng tuha awai. Bak aneuk miet lewat nyoe hai, teupeu dak peugah nyan adék tiek kapai. Ibaca, inonton. Ibaca bak buku, inonton bak TV. Kalau ureueng inong tumbot. Gabuek ureueng mé rumoh sakét. Trok rumoh sakét keudéh syura pih lam grab. Bram brum, bram brum itulak keudéh lam kama. Trok keudéh lam kama. Ya, doktor pakai masker. Ureueng lawét nyoe. Anjim dah beurah. Doktor ureueng tok-tok meunoe lawét nyoe kan. Teuingat watèe ureueng meugang. Nah, ureueng meugang atra lam breuek nyang kleuek-kleuek nyan ka geutôp mandum. Habéh meulawan. Penting nyan untuk jaga kesehatan. Pakai bawah aneuk buah doktor pakai tanjaro, ya aneuk nyan duek roi keu TV. Latih keuneuk, patéh dia kapai. Dudoe sura, kuai, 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 klik mie, kuai, kuai, klik anggok-anggok. Oh, rupanya kapai geupeugah lé ureueng jameun nyang keu nyan. Nyang hai beutôi. Nyan cuma ureueng nyoe taolah si basa bacut ngon bèk thai teupeu. Aneuk jeuet bak mani, mani jeuet bak darah, darah jeuet bak makanan, asai makanan péng hareuem. Nyan nyang lôn peugah. Péng hareuem tabloe makanan, makanan na nyang jeuet keu asoe, makanan nyang jeuet keu darah, darah na nyang jeuet keu mani, mani na nyang jeuet keu keuturonan geutanyoe. Até tacok haba tu'ét aneuk geutanyoe asai jih bak makanan hareuem. Ka na kuwi nyan. Nyang lagèe keujadian saat nyoe, ka nyoe bak makanan hareuem jih. Neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minas suhti fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram lebih condong kepada neraka. Meunyoe asoe geutanyoe, bang, asoe geutanyoe, wahai para remaja, ureueng chik lôn tuan bandum, jeuet daripada makanan yang hareuem, nyan leubeh aula kepada neraka. Artinya, leubeh mudah tapeubuet buet nyang berujung kepada neraka ketimbang daripada buet nyang berujung kepada syurga. Nyan até rayeuk aneuk nyan teungoh, meunyoe mita pahala sagai hai tem jih. Meunyoe mita desya nyang hase buet gob, ase buet jih. Pancuri awai hase icue nyan, i aneuk nyan ase, umu barô 15. I ureueng laén 30 thon ka icue-cue hase icue. Trok bak jih 15 thon ase, pakon? Karena terbuat, terjadi daripada mani yang bersumber daripada makanan haram. Nyan nyang cukup bahaya, hai kaum mak, hai kaum ayah, wahai aduen-aduen lôn tuan, wahai para remaja sekalian. Nyan sak nyoe contoh péng ha, peue kheun, péng haleue, até trok rumoh beurubah makanan jeuet keu hareuem. Peue lom nyang péng hareuem? Péng judi hareuem. Péng korupsi hareuem. Péng ceumeucue hareuem. Péng peungeut gob hareuem. Uroe nyoe ka marak bak ureueng geutanyoe tuha muda meu'en judi. Cuman judi uroe nyoe judi teuhoreumat, jeuet meu'en lam meuseujid. Uroe nyoe lam meuseujid, ureueng iduek meu'en judi hana soe teupeu. Taneuk drop han jeuet. Imeu'en judi online, domino, chip keu ureueng tanyoe. Nyan judi bang nyan. Para remaja adoe-adoe lôn nyan judi, bèk tameu'en nyan, bèk neumeu'en bang. Lagèe sinong jih bunoe phon iteunak ulama, teududoe ipeugah, "Saya kepingin hidup dalam neraka. Ingin bikin konser dengan para artis luar negeri dalam neraka." Pakon roh ipeugah haba meunan? Karena haba phon ipaéh ka iteunak ulama. Muhu, muhu, aju, aju. Meunan keuh geutanyoe teuh. Peujiôh droe daripada buet hareuem, daripada makanan hareuem. Meunyoe nyan uroe nyoe neupajoh péng judi domino, judi online nyang na bak HP, singoh hareuem-hareuem laén meutamah rayeuk aju-aju. Neuseksa lé Allah Taala kareuna lheueh peubuet maksiet, neugiring lom untuk peubuet maksiet nyang laén. Lheueh peubuet maksiet laén, neugiring lom untuk peubuet maksiet nyang rayeuk. Maka berhentilah. Hana istilah ureueng nyang meu'en judi nyan kaya, hana istilah. Nyan uroe nyoe neupiôh keudeh. Keu efek jih ka lheueh teupeu, "Oh, ilôn teungku mantong muda, ku hana kupuwoe breueh keudeh u rumoh. Hana kupuwoe makanan u rumoh." Ka beutôi, hana neupuwoe makanan, tapi droen na neupajoh bu ngon péng hareuem nyan. Neupajoh makanan nyang laén deungon péng hareuem nyan, pakri adoe, pakri aduen meunyoe ngon makanan dari péng judi nyan jeuet keu mani nyang teusimpan lam sulbi droen, teusimpan dalam tuboh droen, até neumeukawen singoh, nyan mani nyan akan jeuet keu keuturonan droen, pakri. Bèk singoh até ipoh lé aneuk, peugah salah aneuk. Singoh até iteunak lé aneuk, peugah salah aneuk. Tanyoe hana mungken teungku. Meunyoe kon gara-gara na seubuah keusalahan, até na teujadi peusoalan, duduk, silahkan pikir, cek ke belakang kesalahan apa yang sudah kita lakukan. Kadang-kadang tiep beutôi na makanan hareuem nyang tapuwoe keu jih. Meunyoe hana salah lôn tuan, gurèe-gurèe sekalian, meunyoe salah tinggai neupeubeutôi nama mantong. Imum Haramain watèe mantong ubeuet neuh. Watèe mantong bayi neuh, mak neuh sakét, ayah neuh hana i rumoh. Grah neuh Imum Haramain, Imum Haramain keucil, grah neuh. Watèe grah nyan kareuna mak neuh sakét, beudôh lah teutangga, ureueng inong teutangga, geucok nyan Imum Haramain keucil, geubi susu lé teutangga. Jeuet keu aneuk ridha geuh nyan. Geuwoe ayah geuh geuteupeue bahwa aneuk geuh nyan ka lheueh ipeujieb ie ninin teutangga. Geucok Imum Haramain nyan, geumat bak aki geutunggeng ulèe uyueb. Geumat bak aki geutunggeng ulèe uyueb, geupicét-picét pruet. Mutah Imum Haramain rot-rot idong teubiet. Geuculok jaroe lam babah. Pakon geutunggeng uyueb, pakon geuteugon bak pruet, pakon geuculok jaroe lam babah aneuk nyang mantong cèt, supaya ie susu nyang ibi lé teutangga bunoe beuhabéh iteubiet dalam tuboh aneuk geuh nyan. Kareuna geuh nyan hana mampu geupastikan bahwa ie susu nyan halal, tapi makanan nyang geupuwoe lé droe geuh nyan ka geupastikan halal. Maka geutunggeng ulèe uyueb. Nyan dubna. Dudoe dalam saboh muzakarah, Imam Haramain tuwon. Tuwon keu masalah dalam forum nyan tuwon, han jeuet jaweueb. Neukheun lé Imam Haramain, "Mungken hana teuingat lôn teuhadab masalah nyoe. Mungken na ie susu teutangga lôn nyang teusisa mantong na dalam tuboh lôn hana habéh teubiet watèe geutunggeng lé ayah lôn jameun." Nyan neukheun lé Imam Haramain. Nyan ban ureuëng awai geujaga makanan keu aneuëk. Nyang keujeuet bék adoe. Bék aduen. Oh, ilôn nyang ka beureukan Teungku Pakri, bertobat kepada Allah. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Sesali terhadap dosa nyan meu'en judi. Meujanji bak Allah deungon janji nyang kuat, "Han lé lôn peubuet dosa, apapun dosa." Kemudian lakukan yang wajib, tinggalkan yang hareuem. Nyan insya Allah saban lagée tidak pernah berdosa, bersih. Idroeneuh kakak, bék neuparan-paran ayah sinyak puwoe beungkeut mangat. Tapi neupeugah bak ayah hai, "Ayah, ilôn ayah leubeh gét lôn ruboh boh pisang putik, tapi haleue daripada lôn pajoh bu tapi hareuem. Ayah, ilôn leubeh gét lôn pajoh bu ngon campli putik, haleue daripada lôn pajoh bu ngon sie kaméng tapi hareuem. Ayah, ilôn leubeh mangat lôn éh di ateueh tika iboh, tika ngom, haleue daripada lôn éh ateueh spring bed hareuem. Ayah, ilôn leubeh mangat lôn duek bak gubuk taméh kayée bulat-bulat, tapi haleue keutimbang daripada lôn duek bak rumoh gudong tapi hareuem. Ayah, ilôn leubeh seunang lôn pakék bajée lôn hareuga jih simeter 7.000 rupiah, keutimbang daripada ija bajée lôn 500.000 simeter tapi hareuem." Nyan peugah bak ureuëng agam. "Ayah, pastikan nyang neupuwoe keunoe rumoh beuhaleue, Ayah," peugah bak ayah. Bék tuntut-tuntut. Bék até geupuwoe keu meusen neupeugah meuthon-thon keu meusen. Dudoe geuh nyan até malée geugak cue atra-atra gob. Bék paksa-paksa. Ada akhirat sesudah dunia. Nyan jaga beugét. Hentikan daripada perbuatan-perbuatan, daripada harta yang haram, makanan yang haram, hentikan. Bertaubatlah. Meunyoe tagisa bak ureuëng puwoe eungkôt bunoe, nyang cukup sakét, péng haleue, geubloe eungkôt haleue, geubloe eungkôt haleue, trok u rumoh gara-gara ibu bangai beurubah jeuet keu hareuem. Maksud bangai, bangai agama walau keupala SMA. Na peunteng iéleumé po? Peunteng. Ya, nyang teuka lôn peugah bunoe nyang geutanyoe jaga agam kalon ju. Maksudnya droe nyang ka likot hana jak beuet. Nyoe mulai minggu nyoe yue jak ju. Meunyoe hai tem. Hana teuka treb-treb. Idroeneuh ureuëng inong hana dosa neuh, ayah sinyak droeneuh hana geuseumayang. Ayah sinyak neujahé hana dosa. Ayah sinyak geubuka aurat hana dosa droe. Baik droe hana tanggung jaweueb keunoe. Tapi meunyoe ureuëng agam berdosa. Mudah-mudahan bina ureuëng nyang deungoe terjemahan ayat nyang lôn baca saat nyoe malam nyoe, beuneubi hidayah lé Allah, beuneubi taufik lé Allah, bertobat daripada kebodohan, mengekalkan diri di dalam mencari ilmu. Nyan saboh. Oh, ka teulat ayat nyang 12. Ya. Kesimpulan jih, ya. Geutanyoe nyang muda-muda, nyang dara-dara, meunyoe hana mungken lé jak u dayah, jak bak majelis taklim. Idroeneuh mak nyang muda-muda, ayah nyang muda-muda, aneuk droeneuh nyang mantong ubit-ubit, nyang mantong bak SMA, neuuseuha siat aneuk droeneuh nyan beuitem tinggai lam dayah. Meunyoe hase item tinggai teuh tamat SMA, ka geutamat SMA, meunyoe hase neukira-kira meunyoe watée SMA nyang ka kreueh ban kreueh ngon ban likot, tamat sikula SD, ijak sikula SMP, aneuk lam dayah mubah. Damun nyoe damun reuloh that. Reuloh ju-ju keu nyoe, hanjeuet tapeugah. Meunyoe tapeugah salah treuk. Meukaleueng deungon ondang-ondang, meukaleueng deungon kanun. Gaya teuh kubaca berita bunoe beu-o ku, na berita saboh inoe Aceh, DPRA akan mengsahkan kanun tentang larangan merokok. DPRA. Soe nyang piep rukok bak teumpat dilarang akan dipenjara 3 uroe atau denda 500.000. Nyan jak pike lé DPR tanyoe. Keupeue nyan neupike Pak Dewan? Kenapa Anda tidak berpikir itu butir MoU supaya terealisasi? Pakon han nyan neupike mangat Aceh nyoe gét bacut? Pakon han pike teuntang dipeukheun peundidikan bansa Aceh? Karena geutanyoe punya peue otonomi khusus, beugét bacut. Aneuk geutanyoe tamat SMA beuglah ileumèe fardhu ain. Aci neupike neupeugah keu kanun tiga jeuet nyan hana meunentang nyang gata. Keupeue na pike keu ureueng piep rukok? Kiban, kanun tang piep rukok nyoe tinggai keuneuk bahas sagai, keuneuk bahas pertama, keuneuk paripurna, lian mé keudeh bak Mendagri. Mudah-mudahan tidak ada koreksi ngon Mendagri. Ipuwoe iteurimong lé Mendagri, geudam itamong dalam lembaran negara. Jadi kanun inoe Aceh, soe nyang piep rukok bak teumpat nyan, meunyoe kon denda 500 ribèe, penjara 3 uroe. Kèe meunan kujak banda, ku nak piep teuk keunan. Kan han kapeugét aturan, kapike keu kanun bansa, mangat seulamat bansa keuh bèk meujudi. Pakon han kapike keu kanun keu bansa keuh, bèk jeuet keu bansa nyang reuloh. Peue keu rukok kapike? Nyoe dubnoe tapeugah teungku uroe nyoe jeuet idrop nyoe. Kon lagèe Sikureueng Tujoh. Dumpeue jeuet tapeugah. Nyoe uroe nyoe dubnoe tapeugah nyoe meunyoe ipeugah lé Dewan bahwa Teungku Nasruddin Jeunieb pencemaran nama baik Dewan Terhormat. Idrop ju kèe. Tapi nyoe roh kupeugah, hana that peunteng ureueng piep rukok. Nyang ka maté leubeh jai maté nyang hana piep rukok daripada nyang piep rukok. Aci tanyong bak awak Amerika. Soe le maté ureueng piep rukok ngon ureueng hana meurukok? Jai that maté ureueng hana piep rukok. Soe le maté ureueng gara-gara jantong ngon kon jantong? Jai nyang kon jantong. Ureueng nyang meujantong nyan soe le gara-gara geupiep rukok ngon hana piep rukok? Leubeh jai keunong peunyakét jantong ureueng hana piep rukok. Ilong alhamdulillah aku. Engkala nyang ko cukup panyang leupah aku. Asai lheueh kupajoh bu hana kupiep rukok nyan tikang meuri ju nyan hana mangat tuboh. Teutreb bacut lheueh pajoh bu hana piep rukok nyan ka hana paih tuboh. Warna ka tuet tuet keu mungap-ngap keu. Sang lalang atot ku hana geuh paih. Nyan ilong hai kupiké nyan keu ureueng tanyoe. 2022 ka pemilu lah. Dop lom, mangat teupeugét. Wow, wow. Boh meuseue lé, takupeugah lagèe nyoe. Kai ikab bak utak nyoe. Kon keu mé ung roh kupeugah nunggu tu, kok treb ka hana kupeugah model-model nyoe lam peuratoe tadi. Cukôp treb ka hana kukritik-kritik gob nyang ka kuteupeu, tapi bak kubaca beurita lam dua uroe nyoe masalah piep rukok nyang hai kutheun droe kupeugah. Sabab hana that peunteng nyan. Hana that peunteng nyan, leubeh peunteng peugöt kanun kiban. Aneuk usia seukolah nyan bila kedapatan berkeliaran malam jam 12 malam, tangkap. Nyan leubeh peunteng. Na aneuk miet usia seukolah, bila keudapatan poh 12 malam mantong wét-wét, bak jalan, bak warong kupi, cok, drop, ba, kurong 5 uroe. Leubeh peunteng nyan. Supaya aneuk geutanyoe hana lé jak teubiet malam. Até hana jak teubiet malam, seulamat ibacut. Nyang na péng, imeu'en HP rumoh, ibloe paket. Nyang hana péng, hana lé imeu'en HP. Karena hana lé wifi. Kan leubeh beumanfaat nyan keu bansa ketimbang daripada meurukok. Tapi lé pakon meunan ka keu meunan, wallahu alam. Na salah ureueng nyan? Hana salah. Pakon hana salah? Karena DPR nyan aneuk geutanyoe. DPR nyan aneuk geutanyoe, geutanyoe mai, meunurot mai meunan aneuk. Meunurot mai meunan aneuk, hana na salah ureueng nyan. Ya, lakée maaf Pak Dewan, Pak Dewan, minta maaf. Anda tidak bersalah, kamilah yang bersalah. Kenapa harus melahirkan Anda? Pakon hana peulahé aneuk, oi, tanyoe bupah, ya, itu mikir keu bansa. Atawa tabunoe, lam nanggroe demokrasi rakyat adalah ibu bagi dewan, ibu bagi para pemerintah. Nyan, Untuk seulamat aneuëk bak atra-atra nyan, jak keubah aneuëk lam dayah. Bék neumeulasan hana péng. Bék neumeulasan ka peue kheun ka le dapu. Hase teungku lôn keubah aneuëk lam dayah, ka meutamah dapu. Putra dapu meutamah. Meunyoe magun di dayah kon kaneuk sagai neubloe phon. Meunyoe hana kaneuk tuha i rumoh na. Meunyoe na kaneuk tuha, neuba kaneuk tuha. Pingan nyang ka na i rumoh neujok keu jih saboh. Glah saboh, sendok saboh. Drom tuha neujok saboh. Nyang meutamah dapu bu. Sang-sang na bloe dapu tiep uroe. Hai, teungku ka meutamah dapu, ka dua boh dapu. Pane na bloe dapu tiep uroe. Oh, droen nyang toton jak jok bu. Beungoh jak jok bu. Bak dayah lôn ideh na aneuk miet geujak jok bu lé mak, uroe nyoe ka malem i. Aneuk miet teutangga jak beuet iduek lam dayah. Geujak jok bu beungoh, geujak jok bu seupôt, ka malem i. Asé lagoe. Pakon geutanyoe tameulasan? Asé. Bék neumeulasan. Neucita-cita hai mak, neucita-cita wahai ayah. Aneuëk droen beujeuet keu aneuëk nyang taat keupada Allah, hormat terhadap dua orang tua. Geutanyoe nyang ayah beujeuet keu ayah nyang taat, mak beujeuet keu mak nyang taat, takzim keu lakoe. Aneuëk taat keupada Allah, takzim terhadap dua orang tua. Selesailah hidup ini. Biarpun miskin, anda akan tenang. Biarpun apoh apah, tapi jiwa geutanyoe tetap tentram. Siapa yang jamin ketentraman itu adalah Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yakin olehmu, tok-tok hanya dengan beribadat kepada Allah, até akan tentram. Tanpa ibadat, tidak ada manusia yang tentram. Kalau ada orang yang tidak ada ibadat, tapi dia katakan, "Saya ini adalah orang yang tenang, orang yang tentram," itu adalah bohong. Bill Gates, ureuëng nyang kaya, nyang po nyang pu nyan, nyang po FB kaya, tapi na nikmati kekayaan nyan? Tidak. Pernah dia merasakan ketenangan? Tidak. Padahai péng cukup jai. Tapi ureuëng nyang teukalon lé geutanyoe gobnyan apoh apah geuseumayang na, bak majlis taklim geureumpok duek, inong geupih lagée nyan, poh 8 lheueh geuseumayang suboh geupajoh bu dua aneuëk, geuteubiet geuh mita raseuki, leuho geuwoe geuseumayang, geuteubiet geuh mita raseuki, poh 5 geuwoe geuseumayang asa, geujak istirahat keunoe meulasah, geujak istirahat bak traih meuseujid sambil menunggu jamaah maghrib. Nyan ureuëng nyan teunang udeb ketimbang ngon ureuëng kaya nyang keureupeh-keureupôh, keureupeh-keureupôh, poh 2 malam baru trok u rumoh. Teunang ureuëng gasien nyan. Cuman teuh geutanyoe sagai nyang susah kheueh, geutanyoe eu lheueng. Lheueng teuh ulôn yub, tanyoe susah, ya Allah, ya Tuhanku, hamba droen lheueng nyan makhluk cit, masa éh ulôn yub ham tunggeng utak. Tabeudôh di tanyoe tacok lheueng, tatamong lam kama, teuh spring bed, tapeudeh asé-asé, nyan beureutéh bintéh po. Nyan jih éh ulôn yub, nyan hotel nyan. Geutanyoe bangai sagai nyang susah eu lheueng. Nyoe ureuëng carông hana susah. Beunyakin nyan, aduen-aduen lôn tuan, abang-abang lôn tuan. Mari geutanyoe banbandum beujeuet keupada umat nyang neuharapkan oleh Rasulullah. Beujeuet geutanyoe keupada peulanjut peujuangan Rasulullah. Beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang bermanfaat terhadap agama, bermanfaat terhadap orang yang lain. Karena neupeugah lé Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manusia yang paling baik adalah manusia yang paling bermanfaat terhadap manusia yang lain. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, hana lé lôn peupanyang nyang dua boh treuk. Nyan ayat pih ka kon lhée boh, saboh sagai. Lôn ulang tiga treuk terjemahan jih lhée macam bunoe. Até bila hana digunakan untuk mengerti agama, até nyan tanda punduk neraka jahanam. Mata apabila tidak melihat, artinya tidak melihat, tidak mengambil pelajaran pada ayat-ayat Allah, baik ayat Al-Quran maupun kejadian-kejadian alam, nyan mata nyan ciri-ciri punduk neraka jahanam. Nyang keulhée, geulinyueng nyang tidak mendengar, kon berarti ureuëng nyan klo, tapi hana geutem deungoe naseuhat, nyan geulinyueng nyan penduduk neraka jahanam. Nyan ureuëng nyang lhée macam, tanyoe neupeugah lé Allah Taala leubeh parah jih daripada binatang. Pakon? Binatang watée ka jiteupeue meularat, hai jak lé keunan. Tapi manusia nyoe geuteupeue, lôn meunyoe hana lôn peugunakan até, meularat uroe akhirat. Meunyoe lôn neupeubuet maksiet, meularat uroe akhirat. Geuteupeue droe meularat, tapi teutap geukeukal droe di ateueh maksiet. Maka neukheun lé Allah, "Bal hum adal," mereka itu lebih parah daripada binatang. "Ulaika humul ghafilun," mereka itu orang yang lalai, lalai daripada akibat. Akibat udeb adalah maté, akibat maté udeb keulai, akibat daripada udeb keulai kalau bukan syurga pasti neuraka. Akibat daripada udeb nyoe, meunyoe nyang baik bagi ureuëng mukmin adalah syurga. Bila tuwoe keupada akibat, tuwoe keupada akhirat, nyan tanda ureuëng meunuju keupada keubinasaan, naudzubillah. Terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn bacakan. Terjemahan hadis dan terjemahan kitab dipastikan ilmu. Tinggai sagai geutanyoe tameudoa bak Allah beuseulalu dalam hidayah Allah, beuneupeuleumah lé Allah, nyang beutôi neupeuleumah beutôi, nyang salah neupeuleumah salah. Dan nyang keudua, beuseulalu neubri taufik lé Allah, keukuatan untuk peubuet atra nyang beutôi dan untuk ék tatinggalkan atra nyang salah. Karena hakikatnya sebenarnya tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan dan taat tanpa taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan sagai, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut, habéh doa tabaca Fatihah sigoe sapo, takasat beubeutôk pahala lé Allah Taala pada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Kemudian tameuseulaweuet lhèe gatot sapo keunan bukti nyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah neubri syafaat geutanyoe teungoh watèe uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار، ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا سيدنا رسول الله. وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة. وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.